Ха тӀера стехкана. Эрзони бандашка наноша дахкина, тархаш тӀехь дойхизо дайша кхо алина. Эрзони бандашка наноша дахкина, тархаш тӀехь дойхизо дайша кхо алина. Халкъана махкана наноша хӀаллина, цаьршинна эшна чохь майра дӀахӀиттина. Ламана лечарчий маршонехь бина, халонех бохамех ура чекхбина. Мокхаза ламанаш даш хилла лаларах, дахарехь Ӏийсанехь яхь оха далур яц. Бос хьаьжа балахка молханах делхара, эша сидехкана, олетта делхара. Нахана ца довза ма ца дойза хӀинца. ДӀахаа ма деза нахана, ма довза дезаш ма ду царна. Оцу яккхий колонкаш хӀиттина, тӀе грузовикаш, КамАЗаш яц, уьш дӀасавахаш. Цхьана урамехь волу Салах, вукху урамехь волу, Аллах личный враг, кхоалгӀа урамехь волу со, цхьа а суна иштта дийа Ӏадал ца волу, распределить по секторам, разделить дина. 24 на 7, да, дӀа а ца дуьйш. Машинаш яхкийта массо а урамехь волу. ЧӀогӀа а яьккхина. Путинера дӀадуьйлур ду вай. Да, да, да. Аллахьа личный иза вац, заместитель Аллаха на земле грешный ма вуй Путин. 1500, Путин самый мощный, надёжный товарищ Аллаха. Аллахо мечтать ца динарг хӀоттийна Путинца вай къоман тӀехь. Просто хӀо раса шен дог даьлча, чоьш на дӀасто, цо хьо йогӀу, короче, цигахь йистхила. Всё, кхетта, короче. Если нужно, и на Аллаха лезви, найдём. ДӀабоша буша Аллахе. Кхин связи ваьлла вац цу хенахь, кхера валар. Лоьха, хӀокху вай падишахин мел хан нисса ял хета хьуна? Ставкаш йой вай? Валлаху аӀлам, ала деза. Падишах хилий? Я откуда знаю, сколько там? Если верить пророку, только Аллах знает, сколько ему отведено. Нет, я имею в виду, у тебя есть какие-то приблизительные цифры, может, ты лучше в этом разбираешься, чем диагноз свою там. Мило, Зорг, и цигахь, и тахана чи, кхана ша даьлча вайчи, цигахь хийтал долуш хӀума даларе, цхьа сагатде дара цунна. Абсолютно цхьа а нохчийн къоман картина хийцалур долуш дац. И дӀавиъна дац, ватта а веттина, и дӀавиъна цунна метте охьаховшуш, тысячами цунна гондахь болуш бу-кх уьш. Цара бу до локхара халиф вуй Путин Василий Васильевич хуйло. Цо, короче, давай, ватта а ватта, дӀавала ас, цунна метте дӀахӀотто хьуна аьлча, полностью хаза диканиг хӀокху чеснок яц, вахана, ватта а ватчий, дӀа а веана, цунна метте охьаховшур болуш, тысячи голов ю-кх цунна гондахь, генаш санна Ӏаш. Вайна цхьа а хийцам хир болуш хӀума дац и. Шийла на мыйло. Иза-м ду. Погода хуьйцуш верг нохчийн къоман и валахьара, тӀаккха цхьаъ хир дара, вообще он вообще никто, звать его никак. Один звонок и в кусты бохуш Ӏаш волу. И велчи, и ца велчи, и дийнисчи, один хрен. А тӀехӀоттина йолу система дӀаяллалц. Цига маймал дац до, как раз мекх долуш доцуш, бабуинаш дуй, обезьянаш. Но пайхамарс зударшна тӀулгаш муха тоха деза дагадеанча, диканиг гашиш вец, грипп кхаьллина хьавогӀуш. Аьнка калпотмен цу тӀе, ци санна йоху, шен коьрта хьаьрчина, дӀахьаьжча обезьянаш гича, короче, маймалш гича, коьртехь хӀун ду ала, придуроки, постоянно. Зина дина хир ду цо, цунна деш ду цунна тӀулгаш. Иццал йоккха придурок ма хилла важа. Короче, и цигара маймалш дац хьуна, царна юкъара цхьаъ хьахаржина, тахана цига хьадалла, и охьахиъдичи, я саммо хьекъал долуш вег вац, царна юкъара хьаьржина. Я цхьана вай вайтина, вообще абсолютно нохчийн къоман цхьа погода хийцур йолуш хӀума дац цигахь. Система ю, и ю. Путин дӀаваьлла цунна меттана хаьий, иза ду шуна абсолютно цхьа пул. Нужно сломать систему всю целиком, вообще демонтировать. Напиток яц, бочка чу Ӏаш яра, хьа а долуш, диканиг, цӀенниг дуьйцу, темша даьккхина, ша ара молуш. Цунна цхьа шеко яц, три дня, три ночи, без перерыва, гулянкаш ма мегар ду. Тахана, маршо, Рамик, тахана Ӏуьйре хуьлуш YouTube чу ваьлла со. 18 часов назад чу кхиссина ролики. Оцу Ламаевиг. И журналист. Цунах цхьа чӀогӀа профессор. Эксперт по Чечне. Эксперт, цунна. Эксперт по Чечне. Доккхун ду, да. Школа ду. Дела маршалла хуьлда. Эксперт по Чечне. Тузик дӀалечча, интервью саг вочу. Ламаев эксперт вина. Ламаев хьан кефира хьалха ва ма хиъна, Аллаха цициг хила вора. Закаев дӀакъаьстина болу светский демократаш, атеисташ, хӀу ду боху, аша гӀот я гӀетташ пачхьалкхехь. Как понять этот низам, это шариатское государство, где такие будут рубить бошки. Чеченское государство никогда никому не рубило бошки. А демократы, атеисты, как только мы вернём себе свою землю, они просто испарятся, их просто не будет в природе. Сейчас они появились, потому что Европа им даёт такую возможность. Вот это моя боль. Это то, что я хочу, чтобы в будущем чеченский народ жил реально в свободном демократическом государстве. Вот это моя боль. Это то, что я хочу, чтобы в будущем чеченский народ жил реально в свободном демократическом государстве. Voy a la playa, había subido la marea. Иштта лела деза дукха лаьтташ. Шайн пайхамар педофил санна цхьана а тӀехь уьйчу дуьйнаш ду, ас иштта кхарма Аллах, ну, мага ма мега Аллах, понимает, короче, бохуш. Аллахаца кхуза дуй бууш, кхинаг деш. Ас иштта кхара а ма бохуш. Иштта пуч юьту шайн пайхамар санна балаболу суьйле лелар юкъа всю жизнь. Керла заманахь Россия юха а йоьхна, масалан, бан ас тахана, вай керла пачхьалкх кхуллуш хилахь, хӀара оьшур ду аьлла ца хеташ хьуна. ХӀара ду хьуна, шира делла аьлла цхьана юьстара даьккхина история. Полкаш тӀе ду хьуна, тӀехьажа вахьа мегар ду, я кхоьссина, ши гуттар шога волчу вара пеша тӀегӀийта а мегар ду. ХӀокхунна цхьа дозалла а, сийлалла а дац хьуна. То есть мы демократы. Кефиршан хьала охьахиъча, зуда жӀаьлеш хуьлуш, нохчашан лоьмаш, Аллаха лоьмаш хуьлуш. Иштта юьлла лелар юкъа шу. Ну, и нохчи къам маьрша долий, иштта нохчи демократи и, иза а мегар ю шун. Мел чӀогӀа езар ю хаьий шуна, шу тӀе мотт хьоькхуш лелор ду-кх аша, нохчи къоман Къуръан дуй, конституци. Просто тӀе мотт хьоькхуш дац, ма чӀогӀа ю, хӀара ду-кх действительно священный книга, хӀара ю-кх бохуш. Хьала мотт хьоькхуш иза конституци, охьа мотт хьоькхуш лелор ю-кх аша нохчи конституци. Цаьрша ю айюш, лакха шифонер, лакха бохь хьала айюш. Цунна цхьа шеко яц шуна. Ну, видишь ли, хӀинца нохчийниг, хӀинца дуьйна ца мега шайн. Ну, хорошо тогда, давай. Цхьа проблема яц, ца меги, шаьш долу долча, эццахь лаьтта Ӏуьттуьйтур ю-кх шаьш. Нохчий чу дахча паспорт хир дац, дерир дац. Дала мукъ лахь. Со дийна волчун хир вац, по крайней мере, со дийна волчун паспорт ца хир, аса сайна тӀе лоцу шуна. Шуна и деллиг вац, иза а суде лур ву-кх ас. Аша ахча а делла, эцна ву аьлла, ас бала дӀавоккхур ву-кх шуна паспорт деллиг. Дала мукъалахь. Со дийна а волуш шу паспорт дац, ца ма гатде шу, нохчийн демократи. Чам кхета а оьшур дац шуна иштта. Цхьа а проблема яц, иштта а далур ду шуна. Котамаш шаьш ма яра. Цхьаъ таг хила ца еза просто. Ва случайно яьлла цхьаъ таг йолуш ца хуьлу. Арам доккхун ду. Испаряться тов. Испарить-м дийр дац оха шу. Иншаллах, лечить-м дийр ду. Дийр ду. Вай Гуантанамо хир ю Шарипат аьлла название йолуш. Вай чохь шуна дезачу кепара шариаташ, бурикъаташ, тӀарикъаташ, любой каташ хӀиттийча вай шуьга. Дийнахь кхуза хаза Закаев Мусхьаб тӀетевжина, золотая середина олуш Мусхьаб ди, между однополыми браками и шариатом ду. Цу тӀетевжина хьакхе кхаз бац, пятачок царна аша юккъо по центру Ӏабо. Оцу даппа жижиг-галнаш ду хьакхе тӀехь. Иштта дааош чорпе, котлеташ, мантеш яош дийнахь кхуза. Хьакхе жижиг дааош лечить дийр ду-кх. Всё ради Аллаха. Как раз аша тӀе болх беш берш бац, Иван, вац, цаьргахь шорта хьакхарчий ю, и репарацеш хьалучен, цхьа процентах шун хьакхарчий яц шу, йохуш шу болх бинчарна яо хьакхарчий еза, хьакхарчий хьаяйта лоруш, кама шу ча шайга хаза по сунне музаммама урс хьокхича. Шайн тӀулг тӀе язйина, бисмиллах, ма бисмиллах, ма бисмиллах, вара. Ас ният до Ивано сайна хьаяйтина, хьакхе, Закаев Мусхьаб, золотой середина между однополыми браками и шариатом. Иза а олуьйтуш вай шуьга. Шайн хьакха юуш Ӏийр ду-кх шу шайн чохь шарипаташ хӀиттош. Ублюдкаш. Всей власти является Коран и Сунна. Было вот эти вот изменения, да, вот низами, которые приняты. И, в принципе, это, вот эти вот изменения для мусульманина, да, для правоверного мусульманина, которым, алхамдулиллах, я являюсь, никто из нас не может это оспорить или не принять в наши сердца. Всё, да. Хорошо. Никто, то. Хьо Коран и Сунна долча ю, ублюдок? А? Хьо Коран и Сунна долча бусалба наха тӀе шариат дац. Большинство мусульман проживать деш ву метте йогӀу, лысый ублюдок. Ай де да ахь тӀехь Коран и Сунна. Никто не может не принять. Хьо ма яц хьан Коран, Суннах, вообще аяташах, я пайхамар хьадисашах еш. А, кхо аят пайхамар хьадисаш ца даийтинера Аллахо? Вай переселение мича яьллера, лысая гнида? А, я являюсь мусульманином. Хьо ма яц хьан мусульманин, балабол ю хьо. Я являюсь, алхамдулиллах. Цхьа аят, цхьа хьадис къобал деш йолуш, хьо хӀун мусульманин, ублюдок? Хьо чу хьайолийша цхьаъ шу, саьнгаш лелаш, постоянно мича догӀу шу, шариаташ, массо а дӀахӀиттош ма дара шу. Цхьа жима иман прокачать деш, шуьга бусалба дин тӀелоцуш хӀума дийр дара, хьо чохь легдина Ӏаш ю шу. Сесар Басхан кхуза диъаза чу иккхаре хаьа шуна шен аккаунташ. О, Басхан, ассаламу алейкум, чу раз ара оьппуш, шен видать ду, легдилан ладугӀуш дерг дац, цуьнца чу ваьлла мотташ дац. Хьокхун сурт гуш, важа ма ду, официальный аккаунт, царна чу ваьлла, бейт дӀа ду. Цунна тӀаккха ша муха вайзан тӀехь ца кхуьу. Ю ара волу, ю чу волу. Ну, вистхила ца ваьхьа Аллаха лоьмаш дуй. ХӀокху чохь хаа ма хаьа царна. Иблис дац хӀара азан дечу хенахь, гаж дӀа, и гаж дӀа а еттича, тӀе ма таӀийра кху чуьра. Оцу тӀехь полностью осознавать ца до цаьрга, шайн ял дӀаелла. Последствия шаьш. Просто пока осознать ца дара, къам дац аша, тилларчу диган ду. Хьан къам кхетахьа, ас шуна дош ло-кх шуна хӀокху чохь, хӀокху бист хуьлуш берш, иштта хӀокху чохь хилларш бац, царах шуна моза тарлур ду-кх шуна. Вай кхоьллина Дела вара ду, хьалий, иш самбалар, ша бохуш, ай ду-кх шу дуьхьал кхетта, шуна юьхь-дуьхьал жечу ечу тховнах. ЖӀаршне. ТӀаккха шу хьаькамаш бац, шу хозяеваш. Церан архива а хаза дуьнено, стойло, как жовхӀарс ма-аллара. Мир поставит русских стойло бах цо, эту империю. Вопрос только во времени ма ду, хӀинца хан, и стойло хаинчул тӀаьхьа архиваш йий, уьш рассекретить йиза ма йий. О, машалла, ишкар яхкийташ нохчийн къоман. ТӀаккха шу цу къоман юкъахь, шу нормально деха ца деха, шу цхьа комфортно, нахана гарзанаш йо, шу вообще нах хеташ ю яц цигахь хьовсур ду-кх шу. Шу портрет ша тахана Рамзан Ахматовичий, хӀун аьллинчеран муха ду дӀадиттина? ХӀора районехь, хӀора юьртахь, гӀали чохь полностью шу 24 на 7 до экран тӀехь гайта а гойтуш, руссо-бедуинская наложница и шныр, под русская, под арабская шныр, конченый ублюдок бохуш, шу шайн фамилияш йохуш, аша байитан кӀентий дӀа а базош бух, аша нахана дина зуламаш дӀа а язош, хетий, шу шаьш хӀун ю хоуьйтуш. ХӀокху ублюдоке тӀаьхьенах ларло, хетий, ублюдоке тӀаьхье баш тешаме, шу паспорт тӀехь иш хила еза шайн, отметкаш хила еза. Вообще выборшкахь хила йиш йолуш дац шу, именно шу нах йоцу хӀумаш йий. Шу вообще выборшкахь участие принимать де, ни одно государственной должности цхьана меттехь госслужащий, вообще ни на одной ветви власти. Только бежӀу, как обычно, шу бежӀой хила ма йий, шу дайша. Это бежӀуй цхьа цига агам, и латта лелош, иштта нис шу болх. Шу дайша бинарг буй? Тхуна чу шаьш хьадогӀуш, тхо дайша болчу тӀе догӀуш, шаьш, ша дегдийр дара, аша шаьш дӀа ца делча бохуш, шаьш до, империя шу йоьдда, шу хьадаьхкина, шу тхо дайша тӀе лоцу хан, нис и белхаш бойтур бохуш. Сих-сих, тахь, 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 аьлла, буьйсанна дуьхьа неӀ тухуш, шаьш муьлш ду ма дицдела шу. Ку-ку, олуш, шу хьамзина а дайна. А то дицделла шуна шаьш муьлш ду, шайн дайша хӀун хилла, дагадоуьйтур ду цхьа а проблема яц. ЧӀогӀа доуьйтур ду. Гойн дайса, ламаз деш, иштта дӀаса гуш хуьлу яра? Поклоняться деш ву яра цхьаьна? Ну, ву тӀаьхьа дуьхьа ислам даржош ву, папа. Нормально, как бы, бохуш а дерг. Аллахо дегнаш хьадиллинчеран иштта дӀаолла вац. Вац, вац. Аллах ша дӀа ца Шен луучуннаш хьадоьлла цо, шен луучунна печать туху цо. Это. Шен луург нисво, шен луург галла а воккху. О, вай карахь хӀума дац, ша дерг Аллахе пурбанца, Аллахе карахь ду, ша дерг. Ой, и ма дуй ас дуьйцург, понтифик, и суд йо бохуш, и спектакль ловзош вацара, Дела яздина, йо, и спектакль юха хӀоттийна. Так, суд, да, самый гуманный суд в мире, но, и яцара, чурик-мурик, уьш чохь болчу, кино чохь. Цу, иццехь и ситуация, представь, де, подсудимый хила везаш, дӀакхаьчча, суде, розовый халат тоьхна, судья хила хи Ӏаш ву. Ну, иштта дӀахӀоттийна лаьтташ ду-кх суд тахана, подсудимый хила везарг дуьхьа вай. Кхел ян гӀерташ волуш ву. Гуш вац хӀокху меттехь, 20% волахь. 20% волахь, всё нормально будет. Отстегнуть 20%. Со хӀуманна кечам беш заранее, да, если что, не угадал, ца хилийта, ца ваш со. Наверняка, короче. Понтификс, цигахь хӀинца иштта ответ дала, иштта диш цо, со стопроцентно со вистхуьлур вац, со барт дӀатоьгуьйтур ю хьуна цо, со и цигахь шайн нахала ца ваккхий соьга. Цигахь хӀораммо шех жоп лур ду ма боху вай деш долу тоьшаллаш. Цигахь уже шадерг хууш ма ду Аллахьан, тоьшалла дан а ца оьшу. Цхьанне барт а, хӀораммо шех жоп лур ду боху. До машар майда дӀахӀоьттина адам долуш, массарна хезаш ма ду, тӀаккха со цунна тӀе дӀакхуьйсуш хазахь. Авторитет дӀаер ма ю судхочун. Иза бай цигахь цхьа вистхила йиш йолуш, шапаӀат дан йиш йолуш ву ма вац. Ахьа аса вообще шанс яц цигахь. Шен заранее зер тоьхна цигахь. ХӀинца аят доуьйтур ду хьуна. Цхьаъ хир ву къематдийнахь ша барт дӀайихкина аьлла, хӀинца хьажал аят доуьйтур. ХӀокху чохь вай мел луьйду хьуна. Аят язъеш Ӏаш а буй. Яздан ма йора цара, бандериг, тӀелоцуш балара, тӀелацахьара, тӀаккха аттар ма дари кхаьрца дийца. Ша вай цхьа тера хилар ду, дохкур ду, цхьа Ӏийса ца го. Цхьа хӀума ша къобалдеш, я тӀелоцуш, я шегара бух гойтур болуш вац. Цхьа иштта цхьа, ну, цӀена гӀазкхи амал ю, вот, гӀазкхи шиъ ду, цхьа бесстыжая история цунах. Тут помню, тут не помню, бохуш, да? Тут помню, тут не помню. Не помню, да. Да, местами помнит, местами не помнит, шен атта лелаш ву. Вот. И он иштта, вай ца го. Вай православный мусульманаш ду аьлча, хьо шкита. Понтифик, любой имперский идеология яц, на лжи, лицемерии, терроризме, варварстве, коварстве, отобрать, поделить, это полностью подменить все эти имперский, завоевательский идеология яц. Ша иштта хьатера ма ю, шин цхьа нанас, вин ши ваша ву хӀара ши, просто къотӀал вина ву ши и, хӀунда аьлча хьанах йина ю кхаъ хаа ма ца, хийла гӀазкхи гӀуллакх хьала а кхуьу, цхьа лет 20-30, уже ша семья йолуччен хаьа кхукхун, шен чохь хилларг шен да воцу, дуьххьал квартира чохь Ӏаш верг вац, и хилла гӀуллакх церан а да. ХӀокхарна а ма ца хаьа вообще шайн да мила ву, хӀун ю, хӀокхарна хӀун хуур ду, шича а, ца шича, вешин зуда дуьхьал кхеттарг, улле тӀехъелларг, ша дерг, короче. ЖӀаьле боху царна связан ма ду. Кхаьна ма ца хаьа, шаьш хьанах муьлхачунна ду. Мел тера бу ала, массо хӀуманна де. Цхьа некий человек базий? Цхьа некий человек. Да, буьйсех просто уьйтӀахь цо а чу веана. Ӏайшат, иза ма, мать Тереза ма хилли, Ӏайшат буьйсех ара а висина боьрша стаг вац, и чу валош, вокха вай пхоьаза. Пайхамариг хоттуш хӀума дац, важа цӀа а вац, я цӀа веачий вукхунна мила ву ца хаьа, цхьа чоьш ву, некий чувак, короче. Хей, Ӏаш. А вайга хӀун боху, а, понтифик? Хьан дейши, дейши, аьлча, хьан деваш вац? И волчу чу вогӀу йиш йолуш вац хьуна, чу чохь цхьа а махрам воцуш. Хьайн ваша вуй, хьайн вешин зуда йолчу чу вогӀу йиш йолуш вац, хьайн шича йолчу чу вогӀу йиш йолуш вац, боху, представь де. Хьо пайхамар шен зударий болччохь, короче, хачича ваьллий, хӀун хилий бохуш, боьрша доцуш, айча, вообще деша ма сац, уьш ша догӀучу чохь. Шайн таро йолу де цу вайна, шайн луъург лела а де, шайн луъург дӀа а езош. Дац и Деле ду а бохуш. Тахана цхьа дахьаш-м ду цара. Ас кар-кара а кхуьйсуш. Вукхара-м шайн ден дакъа екъадахьара, вай далар а самадойла. КхидӀа бисинчаьрца билгабала бу-кх, уьш нийса Ӏоматар лаьттий. Хорошо, вуьйло. Халиф, хьало, хӀинца кхеташ ца хилла со, уггар майра стаг мила ву, дӀа са бохуш, хӀинца кхетта со, уггар майра стаг мила ву. Эгга боьхалла Далла тӀе а кхуьйсуш дӀавоьдуш верг вац, цул майра стаг ву дуьнен тӀехь ван. ЦӀена бакъ ву кхо, цӀена бакъ ву кхо, да-да. Уьш действительно опасный нах бу уьш. Дала хьайга аьлла хӀума а доцуш, Дала хьайна хьагайтина хӀума а доцуш, да? Представь до я, ша шен дерьмо яц вонючий, шен аморальный, шен боьрша доцу са дац, цунна луъург шен боьрша йоцу чалххиг ела а дайтина, и ша дӀайоьдуш, хӀара шуьга ас сагар ца лелий шуна, Аллаху аьлларг ду шуна ас дина аьлла. Доцу хьан вуй, шайн цхьа придумать йина, шен коьрта чохь шен грипп кхоллуш придумать йина, и цунна тӀе а вазина, дӀавахана. Ткъа до буш болу нах хӀара дебил бакъал цхьа хӀума зенаш ма диний цара, миллионами нах байина-кх. 100 индуш, 80 до 100 миллионов вырезать. Представь дойш? ХӀара цхьа ублюдок хӀокхуниг шен боьрша доцу цӀог дац, дола далуш доцуш хила долу. Цунна тӀехула. Шен цӀоган там бан гӀерташ ма лелийний цо вай. Иза мудаккан тӀехула 1400 лет, тахана а хӀинца вай дайа гӀерташ, придуркаш ю-кх вай мотт буьйцуш вайна юкъахь. Представь, хӀара хӀун ю, хӀара дерьмо йийца а ца йийца а аьлча, хьо вен везаш ву-кх, хӀокхеран дерьмо, хӀокхеран молланаш юьйцуш йоцург хьа а эцна, чу чуьра дӀаешша аьлла. Прикинуть до я? Шалду массаьрга, Халиф, хӀун ду, могуш-мегуш? Леле, марша хи, марша вогӀу, Абаш. Могуш-м ду пока, мегаш дац дукха болчарна пока. Ца мега, ца мега кепаш хӀиттош бал. Самое главное, могушалла хилчарна, дӀадерг ловг ду вай. Гулш тоху эзаршка. Ойран насихьат дина, батте а елла, эсад чулахь елла ойран. А Пантеви тӀехь хезон висто. Аса вай цхьа хӀума признать дан деза, оццул доьналла дац, Дала тӀе харцо кхийр волу. И бакъ ду. Да, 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 опасно нах бу. Доьналла дац. Вот. Цхьа делца я адамашца. Мухула хаам, Пантеви. Я бакъала цигахь и Дела ву аьлла, ша дог цхьа жимма, цхьа сомнение, тешамар хила ма ца хилли цхьана хӀуманах. Цигахь ву аьлла, шен дагадеача дӀаехка, вала тӀоххал дукха шен бохуш дац. Шеца хьо, и хьо связи ваьлла, оха, ша шен дине деана дӀавур ву. ХӀокхарна райский гуреш бу обещать беш, даккхий гарург варг, хӀунда не висячий, хӀунда динг бохуш, описать деш. Представь до я, иштта дуьйцуша, хӀокхарна тӀуьллаг юьтуша, ша Аллахьан 20%, са 20% боху, трофейш 40% шена юьтуш ма хилла хьо. Прикинуть до я, хьабаьккхина болу хӀокхара, не, мохк бац уьш тӀелетта йогӀун. Цигара 40% трофей кхунна йиш йолу, хӀокхара соьга мацалла елла йолуш, цхьа хӀунда динг гай тӀулг бихкина елла боху. Представь де, а, мило Пантеви. Ткъа дог ма эца. Вай, алло, 29-й, собар де, трофейш йоьчен 20 Аллаху, 20 не бохуш. Сразу 40 шена йитар ма хилла кху. 20 на нужды хӀунда динг уммы. Это? Йо, йиснарг вукхарна дӀасахуьлуш хилла. Йо, и наложница, раз а, короче, цхьаммо кхунна лерийта аьлла, и жуьгти яц хьо насиловать. Омарс. Аллаху, массо Дела ша кхел кхунна яраг. И цунна да ша беш бай а байна, ша хьо хьаяьккхина цигахь кхаа дийнахь проверка наг яц бусалба дин тӀе оьцича. Иза, короче, хьо лерийта, иштта чӀогӀа хаза юхана яхьа цунна дӀаелларг аьлла, шен сиха волуш хир ву до, деши хӀума дӀасакхуьлуш, бӀаьрг ца кхеттар бу. ХӀан, ца, мохь тухий, хьавала веа, юха и хӀара а итинца кхинаг хьаэца хьайна аьлла. Иштта балабол ма хиллара. Таг йоцу хӀума хӀун ю хаьий шуна, шен дош доцуш. Вообще, нехан зударий боькъуш, нехан зударий бухкуш, нехан зударий насиловать бар магадеш лел йолу мудак. Вообще таг ма яц и. Это вообще и мел боьха мостагӀа вала, цо хьан хӀуъ динехь, Ва хьо адам хила цара, представь, арам адам ма дац, битти пайхамар ву шуна, шен ден докъа тӀе еттаг вай вуьйцуш вай. Вайн цхьа Буданов вуьйцуш хӀума хӀотта ду нахана чу бай, ладогӀа буйла. Вац, Буданов юрун да ю. Буданов это одуванчик, вообще, малина. Буданов гехь лело мегар ду, хӀокхо кеге бо бихьач. Шен цӀе ца воьдуш, кхо буьйса хьан цо цуьнан царна шен зударш тӀе а кхачале. Мария Копский цуьнан царна. Иза нагӀост ду. О, о, да, да, дийца, ион, ион. Вай нус. Ай, хила веш волу пайхамар, Аллах ира хилча цара, Дела ма олий, хуьлийла ма дац иштта абсолютно. Любой адамийн Лучше не арабов. Ваша, майра, дави. Со хӀун дийр ду, зудчо ду. Цуьнан дома дац ду. Ну, плюс цо цӀа кхача кхо буьйса ма хьан цуьнан царна. Мах там кхидерг, потом, ну, главное, ши вукху дина цо. Цара шаьш хьан вуьйцуш ву-кх иштта. Кхуза чу кхуьссина ю-кх цхьа окху призывать беш демократин, хӀун динарг дуьхьал. ТӀейогӀуш йолу молодёжь, массара а тӀом бан беза, сийна цӀе еза бохуш. Представь, не, бӀе хӀумаш, массо а юкъа дӀаваьлла-ваьлла, кху Европе Ӏаш йолуш, кху европейский демократин дуьхьал къамел деш ю-кх газа. Доккха хӀума догӀмаш ду. Иштта беш ма бара, сразу вычислять беш дуй, полностью дуй, шайн тайпа а, тукхаме царна дӀа цӀа хьовса безаш. Де-де, и хӀунда, нохчашна хӀунда ца девзаш хилла хӀинца и дуьйцуш долу хӀумаш, оцунах ца кхета-кх со, хьалха дуьйна, короче, хьалха дуьйна девзаш дуй оцу Ӏарбошна и хӀумаш хӀинца. Девзаш хила дезаш ма дай царна. И нохчашна хӀунда ца девзина и? Нохчашна ца девзина, нохчийн маттахь доцу Къуръан. ГӀазкхаша фильтровать дина. КГБ СССР ву, Адам вуй по кличке Кадыров, хӀу эр вац, Ахьмад вуй, Адам кличка ма хиллий цунна. И саннаш вай махкара молланаш бу бохуш буй, деша Бухара, деша деш, и мёртвый, полудохлый труп ислама Кавказе хьадеана. ХетӀо, вай долчера, Дагестанера, татаршна юкъара и шайн школа КГБ дӀа а йохуьйтан, курсанташ дӀа а бохуьйтан, полное дерьмо изучить дина, как его, короче, чу тухуш. Афганистан тӀехь опробовать, оприходовать дина ду хӀара первый. 60-е, 70-е годы аьлла, чу а язъе Афганистане хьажахь, хьо тешар вац уьш афганцаш бу аьлча. Это, шайн полный светский пачхьалкх йолуш, шайн заводаш, фабрикаш йолуш, шайн законна тоьлларг тӀедухуш болуш нах хила боху уьш. Цара хӀун йина хьажа идеологи чу а тоьхна. Афганистан тӀехь обкатать дина ю вайна хьаеана хӀара. ТӀом буй, жестокий, гнобить, террор йина, цига чу тухуш ду, вуьшта хӀара цхьанна къомо тӀелоцуш дац. Цхьамма къомо чахчина, дагина, хаос хӀоттийна полностью, и къам Ӏовжа ца дой, террор йина, страх, лазар ца тухуьйту цу къоман. ТӀаккха а байна хӀара тӀелоцуш дац хӀара, ма яра хӀара боьрша йоцу идеологи. Иштта вайна шозза тӀехь дечка а даьккхина, гӀарчӀа нах байина, чу вай тӀаккха а Афганистанехь санна, хӀинца а чу тоха баьхьаш бац хӀара. Тахана хӀинца цхьа шича яло, хӀун аьлла, хӀинца дӀабуьйлуш бу кхуьра, шичина мара эккхац мега, хӀокхара яло мега ца олу. Яло мега пока ца олу кхара. Де хӀун аьлла хьалаца а ца олу кхара пока. Это голубойшал дӀабойла бу а ца олу зикар деш берш. Пока хьалхе дуй хаьа. Нохчийн къомах ларлуш ву Аллах, Путин, Бен Салман, хӀара шайла петушня яра молланаш. По чуть-чуть. И соьга хаьттинарг вац. Хьуна дагадогӀий, до исламский тиканчул билбелла а лелаш, Кулиев Къуръан, кхидолу литература, экстремистский. ХӀинца вай къурд даьлла, Ӏа, вай къоман дерг дӀадаьлла шуна. И нахана ца хаийта дац, и еша аш тӀехь ца кхета. И, например, эс Кулиев Къуръан чохь цо яздина йолу перевод хьадийша ма дай, мел дукха ду гӀан, цхьа делла долу бер дуй, цунах лаьцнарг, и Мария Копсках лаьцнарг, дуккха а дуьйш Ӏайшас еш йолу Ӏоттар юй цуьнан, «Я вижу, что Аллах спешит удовлетворить твои желания», аьлларг дац. «Я не понимаю, как женщина может подарить тебя себе», бохуш. Цо дуьйцуш долу хӀумаш ду тӀаккха. Деша волочу Ӏуьллуш ма волу, ва хӀара хӀун ду олий дац дона. ТӀаккха и ца хаийта, цундела яра литература, исламский туьканаш чуьра изъять деш дерг дона, цхьа хан яра лелаш молланаш, кхинаш. Иштта цундела ца хаьара, нахана ца хаа де дац, перевод ца йича. Ӏарблошна ха лецар дац, чот ца йо цуьнан, я париться деш бац уьш хаа гӀертачи, ца гӀертачи, ткъа бен дӀа а йоцуш нах ма бай уьш, вай санна ма бац уьш. ХӀунца, если не овладели ваша десница, аьлча, десница хӀун ду ховш, дуккхане ца хаьа дош хӀун ду? Суна ца хаьа и хӀун ду. И хӀун ду ца хаьа суна. ХӀинца со сайн моьттаг дийца волчу, в общем, дуьйлур ду шу, цундела ца хаьа суна и хӀун ду, дуй доццара. Ну, ларда хӀума доций ма хаьа суна. Ма ду церан, дан дан цара, иштта цхьа кӀоргера, цхьа грамотный волчун мим ца кхетийта. Яздина ду-кх цига массанхьа. Кхетий? ТӀаккха юха Юные отроки аьлча, Айтол. Айтол, юные отроки аьлча, малайкаш ду моьттинера суна уьш, дац, аса дешча хенахь, малайкаш ду-кх аьлла. Юные мальчики аьлча, кхета вара со, тӀаккха уьш хӀунда бу ца хаьара суна, вино разносить деш. Просто иштта яздина-кх цара, хьалхалера древний дешнаш юкъа а доьхкуш дац, адам дика ца кхетийта. ХӀара идеологи ма ю хӀара, кхетий хьо дона, тӀехь салтий хӀитто безаш. Церан салтишна хилла хӀинца вайна цхьаьна чукхоьссина-кх цара. Представь, с 90-го, ну, Советский Союз йоьхначул тӀаьхьа почти лар тӀе хила а ма яц вай грамматика, кхетий, тӀедешош, цхьа спрос йолуш. Цхьа а лар тӀе кхин дешарий дӀаяхана, дӀадахана хӀума ма дац. До этого коммунизм хьаэцна, после этого статистика хьаэцча, кӀезиг вахана-кх хьуна. При коммунизме почти каждый второй, третий институт, университет воьдура, кхетий хьо. Они росли грамотными. А тахана ма вац цхьа а воьдуш. Это служить дай, Ӏедал балхий, хьуьзрий, и всё. Шайн кертара кхин арабовлуш ма бац. И царна кхетаг ма дац, а хӀуманаш хӀун ду ца хаьа, дӀавахана молла, ну, эцу юкъе яздинарг эцу кхечу агӀор объяснить дан, кхин йош ца гӀерта, лишь бы чу а вена, отсидел, послушал, я бала болуш кӀезиг нах ма бу тӀехь кхин. Блокировать деш. Специально лелош ма ду. Ца хаьа хууш. Цигахь и информаци йоций хууш, ложный информаци кегийна дӀалуш ю цаьрга. Аша баккъал ду моьттуш ву. Цхьаболчарна, дукха болчарна далахь ца хаьа. Аса боху, аса боху, хилла дац цхьа кийла, я ум йоцуш, иштта чӀогӀа къе дӀаваьлла ву бохуш. Дуьйцу вайний. Шу кхетамаш ду, шу дуьйцуш дерш. ХӀун ю, хӀокху Байконуре цӀе ца латайо бахара цуьнан чохь. 2 месяца цӀе ца латош яа ца яра. ХӀинца иза доьшучу хенахь хьажалахь, 20% Аллахьа аьллачу хенахь хьан цара, тӀаккха Аллахь массо а кхоллан хилчара бриллиант, деши, шен мел йолу хӀума. Ойла йора ахь сразу, иштта суна хилла кхин, оцу цуьнан тен уьш вара, дахка делла эчка дац, арт делла дон, тут цу догӀуш диттан дац. Иштта, тӀа йоккхано дийша дӀаволавеллачу хенахь, даимна эцу наха шаьш вооружаться дезаш гӀуллакх, ле дуккха болу, цуьнан юххехь болу накъостий бац, цара поддержка еш, зуда яло езаш ялахь, кхин дезаш далахь, цара шайгара дӀалуш хуьлу. Юха кхуьнан цуьнан зударий хилар гучудолу, тӀаккха берриг цхьана маьнги тӀе буьйцуш ма бац уьш. ТӀаккха разные палаткаш ялахь, цӀенош ялахь, уьш ма яц, иштта гучудийла долу кхунна, Делахь, соьга хӀара дийцина, хӀокхахь хӀара ду аьлла, цхьаьна ма ца доху хӀара аьлла. Иштта гучудолу кхунна харц дерг хуьлу цигахь уже хьуна. Хьенан информация ложный хуьлу. Добровольно тӀеийдина бохуш. Естественно, тӀе Ӏолла юххера юрт полностью охьахьаькхча, юххерчара хӀума шайна ца дайта, иштта хьан тӀе идина хиг ду аса. Вуьш тӀом беш хьан чу деана ду-кх аса. Вуьш, Ӏуьттуш, рабаш лоцуш. Е а яц-кх цигахь цхьа а хазна. ХӀара молхо шара погода дика йоцуш, оцу нийсаца берриг йолу, реза воцуш, азан деш хӀума ма дац. ХӀун хаттар дара сан, Къуръан чохь ламаз хьан Делахь даш ма ву, я хӀума а дац пока, ларош ву аса дуй. Маршалла ду, маршалла ду, массаьрга. Халиф, тӀаккха оцу Байконурехь берш муьлш бу? Таджикаш бу я афганцаш бу уьш? Нур Казахстан ю. Иза доттагӀа чӀогӀа. Аса Афганистане. 82-й, там, третий, да, третий год, цигахь арми волчу хенахь. Цхьа казах цӀа вахийтира-кх цара, ваша велла, цуьнан зуда яла воьдуш ша, оцу хенахь вообще дика ма дара хӀуманаш. Церан цхьа кхин дин дукха меттигаш дуй. Муха иштта, да, иштта специально цӀа вахийтира-кх отпускехь. Казахаш, бакъдерг дийцича, уьш цхьа своеобразно леладо цара дин. Факт, хьо иштта литта йолаелча дац хӀинца вай хьайогӀуш, хьале оццул а чӀогӀа продержаться дина вай. На самом деле. Вай цхьаъ мем цигахь, эцу гӀалгӀай а вай а доцург. Всё. А мел верг покорить бина бевлла-кх уьш. ГӀалгӀай тоже, к сожалению, уже покорённые считаются. И теперь ещё Хоси-Юрт тоже покорённый считается. Айтол, ас баха ма баха хьоьга, демократи мел чӀогӀа яра хаьий хьуна. ХӀинца ас ма-зуьтту дийцина шуьга. Да ламаз деш ву, эца накъост, дуккха ду и случай, цуьнца хуьлуш годами. ЦӀеллиг цӀе тхойшинга ламаз де ца алара цо. Ша дахьа дора цо, тхойшинга олуш иштта шерашкахь хьадаьхкина и. ЧӀогӀа яра вай демократи. Ле чохь а бацара, баш хьийзош, хьалха-хьалха ламаз де, хӀара де бохуш, эмаш дуьйцуш да дацара. Шен лаахь по своей воле деш дара-кх и дечо, да валахь, мила валахь дац. Иштта демократи яра вай. ХӀинца цхьа явно, цхьа навязывать деш дац. Кому не лень дуй, и хьан каш чохь долу хӀума дац, как будто шен тӀелоцур долуш санна цхьа лицемерие ю чӀогӀа лелош. В общем, непонятное лицемерие ю. Ибра, тӀаккха ма ахча кхоа ца до, ца дой Россияс, чтоб покорить нохчий. Представь, ди? И халкъ гӀийла латтош, хӀорш даши юкъе бахкина, ваннаш даши ю, унитаз дашо ду, чайга. Представь, мел кхоа ца до цара. Мило, Акборз, хьуна рубль ло, шена хьан чуьра миллион дӀахьо. Кхетий хьо? Хьуна луш дерг рубль ду, а нефть царний кхидолу хӀумаш-м вайна цхьадерш хаьаш дац. И цхьаъ аьлчи, шена миллион дӀахьо, кхетий хьо? ТӀаккха цундела иштта луш ду-кх цара и рубль. ХӀинца ца ган, шаьш гӀазкхаша хьан боху, оцу чохь хьостамаш деш дац шаьш. Мел дукха нах эцна цара за счёт газ и нефть олу хӀокху дуьнен тӀехь адамаш, мел дукха адамаш эцна цара. Кхин ма я хууш бац хьуна, ерриг лачкъийниг бан яц хьуна цара. БелгӀачу шаьш кормить беш бу шу а бохуш, ба? Да, да. И доккхун ду-кх просто. Бакъдерг дистелли. Машинаш даже до Италиерий, Германерий, кхечара лечкъаш иштта хӀумаш деш бу. Но тахана по факту хьабоху цара, хьостамий царна Китайгара а йоьчу Ӏаш бу-кх уьш. Эчиг шайн кувалдаш дӀа а йохкуш, эчиг дӀа а дохкуш, Японигара юха лезаш а йоьчу Ӏаш. Чисто и нефть, газ тӀехь дуй, тӀе и плюс и дича дац церан, лес юй, из-за этого хьабохуш бу-кх уьш дуй, вот, а на этом они живут. Цундела вайн рубль ло, вайн чуьра миллион дӀахьо. Де, де, аша хӀун дуьйцу, хаза букваш «Москвич» выпускать ян Ӏемина китайский машина тӀелатина лелаш бац аша, аша хӀун дуьйцу? Ты чё это? Как красиво приклеено слово «москвич» на китайских машинах, а ты говоришь, ничего не умеют делать русские. Кхин цхьаъ яц. Князь. Ю, массо. Да, со кхечу положение. Ма яц. Атта дац, иштта хилла боху. Аса ма цхьа двухместный йолуш яра, я одноместный яра те. Цхьа жима биндолиг санна иштта цхьа дуьххьара юкъе цхьа АК яра, Запорожец яра. И машина дагайогӀуш. Хьалхо юха АК яра. ЙогӀу дера. ТӀехьа мотор йолуш. Кхаъ соьга мах эццера аса Саратовехь волуш. Цхьа, и мел ветеран вац, цхьа ветеран вара. Иза вара хӀума казах. Запорожец эццера. Оцу воккхачу стагера топпи, Запорожцы, дукха хӀума йийцира ас цуьнгара. Цам дефицит аз эца, старый еш, цара цхьа накруташ еш, цхьа конкретно вид я хьуна царах. Ну, цуьнга лела ца лори уже, лелош вацара. Цам вообще баха а Волга, М21, вуьшта Жигулищи, хӀунца тахана шорта корматалла йолуш нах ма ма буй, мел любительш, оцу Ӏечкица, оцу машинашца. Цара чӀогӀа кечча-кх, тоя-кх переделать, мотор ховца а ховций, кхин берг а билли. 36-й годе Минска мотоцикл. И ийцира кху. Мичахьара тӀаккха Запорожец мотоцикл, мичахьара? Дика сай хихкира аса, охоте хоьхкуш. Экономный яра. Йо, тӀаьхьара Восход олуш мотоцикл эцна. Иштта дӀаехира аса. Мотоцикл дика яра, люлька ведущий йолуш, дагайогӀу ца йогӀу, ца хаьа суна. Массо а буьйхал яц, короче, нехуьл. Бытовой сакхташ дац, но уьш, короче, хьала уьш дуьйцуш йолалела, шу раг гало чеченец ю боху кхин цокхо. Это, реклама еш бу кхуьш, аморальный ублюдок яц, и ю гойтуш дуьнен хьовсал, хӀара ю шуна нохчи боху, Германехь реклама тухуш важа. Типа, хӀара веана хӀинца Италера хехкалуш ма вуй. Ну, Дала мукъалахь, дукха-м хехкалур вац, Дала мукъалахь хехкалур вац. Иза нет-нет, нагахь кара вогӀуш, човхош лелош ма ву, дӀа ю къайла волуш ю. Массаьрга ларамца, о те, кто уверовал. ЧӀогӀа Фредан. Нийса шариӀат, и са яра и спор цхьана деношкахь чохь. И Афганистанехь деш беш цхьа мадхалипаш бу бах, я муртазалиташ бу бах цхьа, короче, цхьа неправильные пчёлы бу бах, хӀума хаьий шуна цунах лаьцна? И цига дӀа ца бохучарна цара кафирш бу а мел ду. Мадхалиди Ӏакъида бу уьш, вай ашари Ӏакъиди, мадхали чаьлчи матуриди Ӏакъида бу уьш. Вай, Дуки, вай, и кхо аят дуй Аллахе, переселение еш долу, Аллахо ша кхел йийр ю аьлла долу. Иза я пайхамар хьадисаш къобалда цара уьш кефирш бу а мел ду, цига дӀа ца боху. Халиф, хьайн аьтту белахь, и лички кхоссахьа суна, и кхо аят, и хьадисаш, хьайн иштта выписка елахь, короче, бисмиллахь. Аллах реза хуьлда. Всё, массарна. Со цхьана видеога хьоьжуш Ӏаш вара Тумсос ша до пайхамарца сравнивать веш. Эфиопи ма ваханера пайхамар бохуш. И видео момент яц. И тӀе ца тайжа, полная публикация яра цу аяташий, хӀокхара, Костецкий, кто вам дал право жить в кафирских странах бохуш. Юха Абу Закир Найк ву, Адидас ву, иза а ву вайгахь. Да, цо хӀун боху, хӀинца ладугӀу. Ара шайга публикация еш, общий и видео момент. Е, яра хьуна крутить дина хӀинца кара ца еш. Ара сайн старый архив чу валла, хан ца хуьлуш дац. И шайга цхьаьний чу тур йолуш, ну, а алан ас ици аяташий, хьадисий, и цаца момент. Именно и аят дийзар суна, хӀунда аьлча Къуръан чу ссылаться ца до цара, короче, соьца къамел деш хенахь, тӀаккха и шайна фарз дац боху. Всё, всё. Ибрахим, схьадаийтан шиъ, суна кхин дуй ца хаьара, суна цхьа аят бен дац мотар. Представь де, кхин шиъ хилли хаьа. Сура «Пять трапеза», 57-й аят ду, сура «Три семейства Имрана», 28-й аят ду, сура 4:144, ас йо дийцина, хӀинца дагахь лаьттина хир ду. Короче, иза ду. Ас хӀинца ас дӀахьажош ду кхунна уьш. Акхи хьадис ас хӀинца цхьало хьуна. Свобода, Закир Найк сел вело дерг дара. Иза ма ду цига. Самое важное. Ас хӀинца дӀахӀотто иза а хьуна, дӀа а хьажа. Сайде Закир Найк бек дӀа волу. Алла реза хила, хӀинца-м реза хила веза вайна. Бу нохчо, открытый ма ду кана, вай ши мохк чохь вистхила меттиг ю. Это. Закир Найк дерг 4:97 ду, иза цу юкъе ду. БугӀа буган, бугӀа нохчо эр ду аса. БугӀа. Афганистанехь лаьцна хаьттинарг хьо ма вара? Верон, Дуки, Верон. Ца хаьа ма суна. ТӀаккха хаза ца хаьа, давай, аьлла дийцина давам дац. Исталахьа ру. Дийцахьа вайна. А, доцу. ТӀай кӀела, нечётный доза дӀасадоьуш ду. Афганистанехь официально власти баьхкам берш матуридийч бу, вай, хьоли, Средняя Азия, матуриди акъидат ду, вай цӀа дага суфиш, уьш как бы суфизм санна болуш ду уьш, но ашарич, вай ашарич санна, иштта суфизм яц церан. Но церан шариат, установление шариата ю на своей территории вообще по исламу, по Корану. Но установление халифата, расширение на чужие страны захватывает и идеология яц, церан яц, и ашари акъидат яц. ТӀаккха церан ашари акъидати, матуриди акъидати разница ю ваххабизме, ваххабизм Аллах трон тӀе вехаш ву боху, вукхара и трон цо кхоьллина ю боху, шен ницкъ гойтуш, иштта, ну, цу тӀехь ву, цхьана дехьа ваьлли, сехьа ваьлли, и трон дуьне кхо ша кхолла, хӀума Ӏалам ша кхолла, ша хилча ву, типа, ну, мича ву, ца хаьа. И ду, ну, цу Афганистанехь радикалаш бу. Ну, ницкъ ца кхочу церан, шайн ницкъ кхаьчча, власть свергнуть дина, оцу власти кикич Ӏаш, и ваххабисташ, салафисташ аьлла ду кхой цара. И террористаш аьлла ду вай цара. Талибаш хьан юкъе бохуш бу, Дуки, талибаш хьан? Официально и талибаш к власти баьхкам болчу. И церан акъидат, матуриди акъидат ду церан, матуридич бу цара. Мадхалит. ХӀун бохург ду, матуриди, ашариты? ЦӀе хилла цунна матуриди. Течение ю-кх, течение. Абу Хьасан Ашари хилла, цунна ашарича олу, цунна кхетам хьол Делах лаьцна, цо яздина вахьбиллина кхетам. Ибн Таймий кхетам хьол по Къуръан и сунна, пайхамаро аьлла бохуш, хьол трон тӀехь вехаш, Къуръан тӀера аяташ прямой перевод еш, куьг дуй, ког буй, цхьана гули, яьлла, правый ши куьг дуй бохуш, Ибн Таймий Ӏакъидат ду иза. И каждый раз и дийца волавелча, минбар тӀе, маьждиге хьехам беш хенахь, минбар тӀера охьавуш хилла иза, ког боккхуш, нахана иштта кеп хӀоттош. Каждую третью ночь, третью часть ночи Аллах спускается с небес на первое небо, и как я спускаюсь с минбара бохуш, гойтуш. И цу хенахь хилла йолу халифато Ӏедало чувуллуш хилла и, кафир ву олий. Чувуьйлича, юха цу чохь юха кхетта ша хьекъал чу веана ша олий, шахӀадат даладой, юха тоба дой, арахоьцуш хилла и. Цуьнан ваша а, да а даже против волуш, и галваьлла коьртана, и дика вац, лартӀе вац бохуш, иштта хилла стаг ву и Ибн Таймия. Юха цуьнан жайнаш, цхьа какое-то время цо яздина жайнаш, они залегли, юха и Ӏабдул-ВахӀаб юкъа ваьлча, цо хьал кегийна, хьал айдина, английский лос, мила, разведчик, Франции, Англии цара хьал кегийна, турецкий халифат, аьлча, и импери йохош. И Ӏабдул-ВахӀаб появился, цунна тӀе бӀаьрг биллина цара, цунах и завербовать вина, цунна ша вуьйла до ца хууш. Иштта, иш бай бойуша, вай обычный, вай дуьнен тӀехь болу санна, цхьа простой бусулба нах хилла цу Саудехь цу хенахь. Маьждигаш чохь прям вырезать беш, там за две недели около 50 тысяч саг вийна цара, мушрикаш буй, идолопоклонникаш буй бохуш. Вот, и ю разница. А мадхалитца, мадхалит боху, мадхалит Чумаков Хьамзат ву, мадхалит. Течение ю мадхалит. Тоже он хьал хилла, имам ШафиӀи санна, мазхӀаб, имам ШафиӀи мазхӀаб олу-кх вай. Иштта мадахила, цуьнан цхьа цӀе хилла, цхьа мадхала, цхьа хӀун яхьа диниг, ибн, цхьа хӀун яхьа диниг, мин яхьа диниг. Цунна кхетам хилла иза, вот цо шариӀат, суннат шадерг дуьйцу, только существующей власти против этой власти дуьхьал хӀума ца дийцча кхета, и власть не трогать. Вот Чумаков мадхалит ву аьлла, как бы, окху салафича хӀинца ас ца боху, вот салафича боху, Чумаков мадхалит ву, типа, хьалха хӀинца цхьа чӀогӀа салафит ву аьлла, цхьа чӀогӀа готтур ша верг дӀа чу уьдуш ма вара циге. Потом годы идут, видят, его никто не трогает, шен луъург дийца а дийцира цуьнга, цхьа Ӏедална дуьхьал цо цхьа а хӀума ца олу, типа, керста Ӏедал ду, лаьтташ режим ю, хӀара кхуза маьждигехь суннат дуьйцуш ву, Къуръан дуьйцуш ву, шадерг дуьйцуш ву, мушрикаш буьйцуш, ширкаш дуьйцуш бу, суфисташ буьйцуш ву. Но против власти он ни слова не говорит. И вот его подогнали, мадхалит ву аьлла, потом много от него откололись, цу маьждиге уже ца оьхуш, ну, ши цхьа последователь бан бу цуьнан хӀинца цига оьхуш, местный, Несар коьртара, иштта шай, иштта хьехам цхьа цо хаза бо бохуш вара. Ну, цунна цо против власти дийца, ца дийца, и Къуръан чуьра хьадуьйцуш дерг, и суннат шадерг цхьаъ ма дуй, цара дийцчи, кхара дийцчи, хьа дийцчи, шадерг цхьаъ ма дуй, просто понятие у каждого этого течения, предводителей хилла болу кхетам, иштта, тӀаккха муътазилиташ хилла, уьш боцуш бу моьтту суна, хӀинца уже иштта царах бисна а бац боху, цхьаболчара бу боху, цхьа течение ю боху царах тӀейогӀуш. Ашариташ вай суфисташ бу-кх, буй? Ашариташ вай Нохчийчохь, вай хӀинца муфтиг вай кхаьччи, цо ашарит ву ар ду-кх ша. Абул Хьасан аль-Ашари. Суфизми вай лелош хӀунца? Ну, хӀинца-м уже вай незаметно суннат жим-жима хьалелош ма дуй вай. Ну, вай хьал, вай в виду дукке, оцу суфизм юкъе йогӀуш. Ну, вай дайша ю, вай дайша хьабен болу некъ суфизм юкъе, и зикар шадерг и суфизм юкъе. И туркой шиъ хилла, и ашари акъидат тӀехь, туркой хилла, и ашари акъидат тӀехь хилла, царна юкъехь Матуриди, начале хьол сельджукаш болуш хенахь, Матуриди акъидат юкъехь нах хилла, тобанаш хилла, царна юкъехь, ну, и радикалаш, и сунниташ бу бохуш берш, иштта хилла царна юкъехь. Юха Османаш, Осман юха цунна тӀаьхьийна, иштта последний, иштта хьадеана-кх и импери йохалц. Уьш тоже это суфизм, у них тоже ашариты и матуридиты, на этой акиде они были. Ваьлла шуна со кхеттехь, ца кхеттар ву, ца кхеттехь бехк ма билла. Дика хьадийци ахь, со-м кхетта, со кхетта, мел а кхетта хиг вала. ТӀаккха хабарш йийцича бу шуна, Ашари Акъида тӀехь хабарш йийцича бу шуна. Дукъе, хӀинца муха хир дара, хӀинца вай тӀаьхьа дӀадоьдуш долу хьал дукъе. ХӀинца суфисташ хӀокхара, шаьш уьрс хьоькхуш бойур бу хьуна бохий, ахьлу сунна вал джамаӀа бац вай. Кхаьргахь вообще почти цхьа а хӀума яа ма яций. Полностью хьан мел долу хӀума истребить деш, чӀогӀа шатухуш, Аллахьан лоьмаш, пайхамаран любимчикаш, пайхамарца дуьхьал сагатдинарш ма буй хӀорш, хьайн дена а, хьайн варий дена а тӀе хьала а ваьлла бехлуш ца хуьлу пайхамаран дуьхьа. Уггар чӀогӀанаш ма буй хӀорш, хӀинца хӀорш муха бу власте бахка лууш хӀинца? ГӀазкхи дӀабохчу, кхидӀа шайга даккхийта боху кхара дечиг. КхидӀа шаьш контроль йийр яра нохчийн къоман тӀехь. Иза ду цу Афганистанехь дӀадоьдуш дерг. Путинца муха бара? Нормально ду бара, власть держать дичахьана, коьртаниг власть держать дер ду Путинца, и ма бара кхин халиф. Полная страна СНГ хьий, Россия хьий халиф Путин ма вуй. Дера ву-кх. Меч Аллаха, зам Аллаха на земле ву-кх Путин. Наблюдал, цуьнан пламенный речь хезира насчёт Талибана. Так. О, хрена. Нет, главное, власть держать, ты чё, мегаш бу боху Василий Васильевич хуйло. Талибан взяло на себя определённые обязательства, и в целом есть вопросы, которые требуют постоянного внимания и внутри страны, и международного сообщества. Но в целом мы должны исходить из того, что движение Талибан контролирует власть в стране. И в этом смысле либо, безусловно, для нас союзники по борьбе с терроризмом. Потому что любая действующая власть заинтересована в стабильности своей власти и в стабильности того государства, которое она возглавляет и которым она, эта власть, руководит. Это окей. Главное, гӀортаьлла дуьйхьа. ГӀортаьлла цигара нах охьатаӀана цигара, хьан куьйга хьаэцча. Ваде асар къамел дац, Путинс, не, хьажал, хьажал, Путинс дина къамел, ара Аллахи котам яц ду, Швеци хена Ӏаш яги. Цунна юкъахь цхьа Вообще разница гой хьажал, мел йоккха приходу хаьрца. Цхьа ублюдкаш ма ерш. Бехк ма билла. Хьажал, Путинс аьлларг, хӀокхара дуьйцуш дерг кхана юкъахь цхьа бош хила гой хьовса. Мел тера бу хаьий шуна? Аса юха миллион пример ялур ю шуьга. Русский Иван кӀай хьакха ю. Ара под русский, и под бедуинскийнаш яц, уьш Ӏаьржа хьакхарчий ю, вообще опаснаш ю уьш. Под ойла косить деш, полный шен къам дац, цунна мангал хьокху кхара. Уьш цундела дӀайовзийта еза вайн чохь са долччара. Шайга дайа а делча, Дела да цхьана дийнахь дойур дара цара вайна тахана ницкъ дӀабаьхна. Аллахи кхеран ницкъ ца кхочу, Аллах гой охьа а ца вусу, шен мостагӀа бай. Один на один яла таг ма яц хир Аллаха, цӀехь собар де, а? Каре ала лахо, шайн дистхила хӀинца хьаяьлла шу. Просто Путинс дина къамел, кхо бохург цу юкъахь цхьа разница яц шуна, хӀинца дӀахӀотташ. О, хӀинца хӀокхуьнга ду. За хазне сан мошта жин даьлча тӀедогӀу сан телефон чу. ЧӀогӀа къура кего йолаелира. Томсо, хӀинца цхьа вопрос ду. ХӀинца и Шариат провозгласить дар дац, по всем законам иштта чекхдаьлла принять дина ду-кх и, дуй? Хьоьга хоттуш ву хьуна со цхьа оттар еш, со боху. Да, да, он полностью свершившийся факт, и он. Ну, факт, да, но и ша йолу юридический момент соблюдать еш, да? Да, да, совершенно верно. Шариатский йолу, ша йолу цунна нюанс ю, и соблюсти, принять дина. Вай низам ду-кх иза, иншаллах. Через парламент, парламенту принять дина, это уже основа, ю, основа, бусалба дин ду, Къуръан, суннат ду, я на это опираюсь. Суна ца евза цхьа парламент, цхьа конституция, цхьа низам. Да, понятно. Ну, вай даг чохь ду иза, понятное дело, вай боху. Не, не, вот и хӀума дац хьуна, хаза хьуна, со ваш. Чохь цхьаъ долуш, багахь кхин долуш, это суьйца дац хьуна къамел. Сан даг чохь дерг багахь долуш. Просто цхьа прямой хьажа, сразу хьайн цхьа оттар еш, со мать ца деш, нормально, ровно отвечать дина со хьоьга, хӀума боху. Не, не, я тебе ровно, я абсолютно оттар йина аьлла, я не посчитал. Я просто тебе говорю, и дац хьуна хӀума. Что мы там для мира скажем одно, для внутреннего потребления другое. Вообще, валлахи, нет. Нет, хьадис, и первый хилал, Ичкери конституции, и Ӏедал не легитим. Ну, ахь ца принять. Хеш ю, им ца гичи, ца галдал, хӀума дац. Закон соблюдать деш ца хилча, хьуна признавать ма ца до. Вай хийцина уьш, когда они действовали, уьш соблюдать дина, уьш хийцинчул тӀаьхьа всё, да. Уьш хийца ша йолу и момент соблюдать деш, хийца ма дезар ма ца хийцина, ну, уьш иза хотя бы хьан основа ю и, цигара хӀинца и дона, на куфре дан деза бах, ас ца деза бах, нельзя так. Наоборот, я тебе говорю, всё. И муха хилла, и нагахь санна свершиться дина, свершившийся факт ю иза. Это правило шариата. А Ӏедал дон, ницкъ царна хьадоккху цхьаммо. Всё, и хьадаьккха лоруш ду. Цхьа юридический проволочкаш, цхьа хӀума дац цигахь. Через парламент прогонять деш а дац. Насильственно кто-то, кто власть взял, ему присягают. Цундела здесь подобное произошло. Неважно, как это было. Если это соответствует Корану и Сунну, всё, руки подняли и сдались. И шведский азул йокшан, и хӀумаш дийциний тӀехь цо, интересно. На основе Сразу Ӏала Къуръан охьадиллина, Тесла. Ӏала Къуръан охьадиллина, ассаламу алейкум, Тесла. Раз, короче, 4-й аят, да, цхьаьрга вай шуна, со кхуза хӀун дан волуш ву, хӀун дан волуш, шу зударий бац, царах секс наложницаш бина, шуьга жиза а йолуьйтуш. Это полностью униженном состоянии, шу держать чу вогӀуш ву со аьлла цо. Шведский. Шен багахь дерг, дагахь дерг цхьаъ ду ма бахий цо, чё-то лицемерие ша ца до вот. Удивительно, хӀара Пал йийцина тӀехь цо оцу властящим шведским. Или ша за Аьлла хир ду дера, Аллахе лом мо, а хӀун дуьйцу, сомнение ю, стопроцентно аьлла хир ду-кх цо. Ша, короче, кхуза цхьа, короче, иштта веана вац шуна, ша кхуза шариӀат дӀахӀотто дуй, насильственно власть хьа а яьккхина, кхуза шарӀ дӀахӀотто веана ву ша аьлла хир ду-кх цо, стопроцентно. Ему присягают. Тахана хьа а лаьцна, вортан тӀера дӀа а ваьлла, эцу кандаллаш а тоьхна, хьан уьйтӀе вац вуьйш волуш ву-кх вуй, силой захватил, тхан свершилось, тхан хӀунда дина веца кӀо суна аьлла, охьа а вуьйш волуш ву-кх иштта саг вуй. Нохчийн къоман тӀехь дуй, дан мегаш, нохчийн къоман тӀехь ду, Швецехь и алахь, набахте гӀур ву шен, на наре. Это, Швецехь не поможет. Это, у Аллаха в Швеции полномочия заканчиваются. Тхуна багахь эшка хьажа, шариатский страна. Швеция самый шариатский страна ю, халиф. ХӀарстиг ма дийца. Тесла, со дог бакъалла бакъ долуш, дог сен эта хьайна. Ша волу нохчи вац. И Ӏовдал хетар. Цхьа со лично Ӏовдал хетчи, цхьа иттех таг Ӏовдал хетчи, цхьа бӀе таг, эзар кху къомах цхьа да Ӏовдал хетчи, я понимаю. Ну, ша долу къам дац, и атта хетар, и соьга дитур дац кхарна, Дела воккхо дитур дац. Сайга далуш долу зе дийр ду-кх ас царна. И даджал вац хӀокхеран туьйранчуьра, и вац, начальник охраны хӀуттур волуш ву-кх со. Любой цун указание выполнить деш. ХӀунца тахана иштта къамел деш берш хьалаьцна, хьо царна хьуьнах хьала а бигна, иштта хьайн баца а баш, Ӏийча нормально ду-кх, значит, по законам шариата. Всё, я власть силой захватил их, я победил, и сайн дечиг даккхича, цигахь мангал хьакхича, лело йиш ю-кх сан уьш. Путинин, ой, рейс он бацурш, если силой можно захватывать, я не понял, что неправильно они делают тогда? Да, да, именно. А ду-кх, силой, всё. ТӀаккха цунна подчиняться, да, хӀунда Цхьа юридический праволочкаш яц он, цхьа парламент прогонять деш дац. Насильственно, там, власть вайн, тӀехӀоьттиний, ему присягают. А у меня вопрос. Хьо Рамзан Ахматовичан муьтӀахь хӀунда вац хьо? Насильственно хьа а баьхкина, полный шайн таг дӀа а хӀоттийна, хьуна 1500 раком хӀотта Аллахе база йина, Ӏаш хьо Швеции, какого хрена вон? Хьо присягнуть дичарна ца ваьллера Рамзан Ахматовича? Алло, 29-й. Узурпация власти ша одобрять боху цо, одним словом, это на остров. Если те говорят шариат. То есть шариат аьлли, всё, ты можешь то Тумсо тут же, не знаю, сделать своим рабом. А Тесла, Рамзан Ахматович ма ву бусалба хьаьжцӀа нах оьхуьйтуш, полный. Уггар чӀогӀа шариат гӀиттош Бен Салман. Вот, а цунна присягнуть дан дезаш вацара, руки поднять дина, хача охьа а оьхуш, дац. Ну, даже присягнуть ца доху, цо ма баха, что он насильственный способ захвата власти признаёт сам по себе. То есть это как бы свершившийся факт ю бац. Свершившийся фактан дуьхьал хӀунда вала ца хета. Что-то здесь не так. Интересные девки пляшут по четыре штуки в ряд. Тесла, тӀаккха иццал чӀогӀа дин дойуш, хӀокхунна ваша ву бусалба дин чуьра, любойниг чу а, ара а воккхуш, короче. И къамелаш до, юха хӀара къамел муха дийр ду? Не нужно задавать, не нужно вообще ждать от меня или Хасана, от кого бы то ни было другого, от политического блогера, ждать, что мы будем заходить в какие-то религиозные дискуссии и спорить с этими еретиками. Мы этого делать не будем. Мы будем их просто игнорировать. Что есть те, кто должен по долгу своей службы, они учились, эти знания они набирали в том числе для того, чтобы и опровергать вот такие нападки. И они делают это очень хорошо. ВорхӀ шарахь Халитови царна вайна и шариат, ислам, и ханбал, манбал, массо а и религиозный, на основе Корана, сунна ву ша бохуш, ерриг вдоль и поперёк, и хӀумаш а ийцина, хӀинца я, короче, не в курсах, я вообще ни при чём, ва. Халиф, ничего себе. Заяц еддавеччина, лергахьара еддавеччина, гиний хьуна муха йоду. Цхьа зигзагом санна иштта дуй. Да, кхузахь зигзаг яц, кхузахь сальто назад ю, короче, по полной. Сальто еш. Наггахь сальто с двумя оборотами. Два оборота с винтом еш. Кхана лам а гейский парад ю кхин охьана, цигахь гича цецвала волуш вац он, например. Я всегда был за ЛГБТ бохуш, короче, конечно. А ваш Коран — это смешные вещи. Ну, Тесла, вайна тӀе кхаьчча, цхьа а бусалба дин дойуш ма ца хуьлуш. И хӀун ду те, да? Действуем. Отшибаем память своим видом, видимо. Пхьармат юкъе ма ваьлла, дӀадаьлла церан дин дийцар дуй. Всё уже, они поняли. Вай Пхьарматан кхузахь вуьйцучохь дац, вайга дийца а хӀума дац, ма боху церан, ваша ма ву охьахиъна вайга, короче, бусалба дин вай къовсалур дац. Цаьрца бусалба дин дийцалур дац шега бохуш, хӀокхахь я ма ю цуьнан вашас дина къамел. Бусалба дин чуьра ара а воккхуш, дин дойуш хилла гон кхунна ваша. Любой век ара воккхуш, не просто. Тесла. Любой. Маршал дойуш. Представь, бархӀ миллиард стаг, любой век ара воккхуш волу стаг. Марша вала, Букчо. Что-то сейчас эксперты какие-то, не эксперты оказались, все попрятались по кустам. Марша вала, Букчо. Со хӀун вац лаьцна чуьра, хӀинца и спор яра сан канал чохь. Уьш бац суьйли, бац цара царна, уьш за границей Ӏаш бу и суьйли. Цхьа и Шамил боху обезьян ду, важа, короче, кхин цхьа ши-кхо суьйли ву. Уьш мел берш Европе Ӏаш бу. Цу тӀехула тӀе хӀуна дина шариӀат бохуш цхьа пал юьйцуш бу уьш. Ас боху шуна, Аллахо магадина дац цо кхаъ, короче. ТӀаккха цара боху, хӀокху дуьнен чохь шариӀат долуш меттиг яц. Ва муха яц боху ас, юридически обоснованно дӀакхайкхийна официально Саудовская Аравия шариӀат ду. Там судят, судебный процесс происходит на основе норм шариата. Пакистан ю, Афганистан ю, хӀун ю цигахь кхин, Йемен ю. Ванах, уьш мел еш я а йолуш, и дац бахар, и юридически нийса ма дац, и дац, то есть у них же на официальном уровне есть шариат. Не, не только. Цигахь и дацахь, къематде цигахь шариат дацахь, цигахь бусулба нах бу, и нету голых этих тёлок, которые ходят, это не риба йоккхуш, правительство яц, процент йоккхуш. То есть у тебя множество, множество вариантов там выполнять свои шариатские нормы. То есть цигахь даже 1% шариат выполнить долуш хилча, и 1% шариат дан ца луш цигара дӀаваха веза. То есть там никаких вопросов быть вообще не может. Какой ещё? Далехь дацахь шариат. Это же объясняет вот этот халиф гойту цхьа ролик ю цига, где чувак объясняет, ихний же мулла, что вы не должны там жить, потому что там, ну, невозможно, да, он бусулба стаг не должен там жить, бохуш, и приводит, тоже говорит, шариат дац везде идеальный, но даже не идеальный шариат лучше, чем у кефиров жить. От тебя отказываюсь, бохуш, ма церан чу. На, цигахь муха ду хаьий хьуна, Тесла, цигахь муха ду хаьий хьуна? Шариат дацахь, общины, где проживает большое число мусульман йолу меттиг. Да. Не, собар дайш. И цига вот здесь, ну, я Не, и момент я хочу понять. Вот смотри, на официальном уровне провозглашён шариат, на государственном уровне суд начинается с именем Аллаха, с именем Аллаха, бисмиллах, там, во имя Аллаха милостивого, меня, оли, дӀайолуш ма ю и судебный процесс, гражданский процесс, всё, что ты, все вот эти вот уголовные, гражданско-процессуальные все дела рассматриваются с именем Аллаха. То есть какой человек себе в голове там розовый шариат представляет, это его личные, как бы, душевные муки и терзания, это его проблемы. Но по факту юридически там тот же Пакистан, тот же Афганистан, та же Саудовская Аравия и так далее, эти государства, они являются голцунах, исламскими. И мусульмане, исходя из его религии, не имеют права жить в немусульманских странах. Иштта ма дуй, по сути. Ду, но у них всё равно остаётся пространство для манёвра, если ты, цигахь настоящий шариат, да, цигахь настоящий шариат аьлча, как ты им доказываешь, что цигахь и ду настоящий шариат? То есть, что там неправедный правитель, царь, ещё что-то скажет. А вот община мусульман, ну, как, он был, кефираш, ну, вместо того, чтобы жить в общине мусульман, или, короче, аьлча, тӀаккха уже церан ала хӀума дац церан. Как этот халиф говорит, короче, они должны стремиться жить вообще бусурба больше, то есть в общине мусульман. Нигде там не говорится, что они обязательно при шариате должны, но именно мусульманаш больше не бьешь будешь. Это у них абсолютное указание на это. А за какой-то системой законов, или это уже они будут это юлить, там, короче, танцы на сковородке. Тесла, асан кхузахь Аллахани пайхамарани таки еш ца хуьлуш? Кстати, это и есть этот, хотят наколоть Аллаха, короче. Типа, я тут не я, не я, и это не моя бохуш, короче. Я тут мимо проходил, короче. Кефиров хотел обмануть, там, даъват деш вуй со, и деш вуй со, важа деш вуй со, цӀог дойуш вуй со бохуш, иштта. Шайн-шайн. Цхьа костры неверующих не должны видеть костры верующих бохуш долу хьадис кхоьссира аша суна. Хьадис дона, пайхамар, ключевая фраза чу язъе Google чу, цо выдать дийр дона. Огни, огни неверующих, это, огниш гуш йолуш, церан гӀалара, шаьш Ӏаш болу шахьаре дӀахьаьжча. Пайхамаре хьадис дуй. Цу кефирши, уьш яц, чиркхаш хийла, кхин хийла дӀахьаьжча, уьш гуш, уллехь Ӏайш йолуш бац-кх уьш, представь дой. Иза-м пайхамарца аьлларг-м юьртан да ю, кхоъ аят ду. Аллахо ша вообще къиза цец догӀур ду шу, лютый карлур ю шуна. Они не имеют ко мне никакого отношения, боху Аллахо. Это означает, что он вообще не принимает их намаз, вообще ни хрена, церан цхьа а Ӏамал дӀаяздеш яц Аллахо, оьгӀазвахана ву царна. Там оговорка есть. Если только из-за страха. Они могут апеллировать на то, что из-за страха, что там голодными умрут или что-то ещё, поэтому живут среди немусульман. В Коране есть оговорка. Из-за страха перед мусульманами? Ну, не имеет значения. Там конкретно не говорится, из-за страха от чего, твоей жизни, здоровью, Аллах, ну, по нынешнему. Думаю, это, наверное, в хадисе или в каком-то одном говорится. Ну, дай ссылку, я гляну. Собар де, аша дуьйцучун хаза мел дерг-м. Собар де, Аллахах бан кхера мегаш дуй бусалба стаг, аша дийца хӀун дуьйцу, хӀун страх юьйцуш. Аллахах кхобуш вац. Вот это есть противоречие ещё одно, которых там 220 с чем-то в Коране. Цигахь тот, кто живёт ради мирского и ради мирское, пренебрег знамения, законы Аллаха поменял на мирские законы тагӀута, тот не из общины Мухаммада бохуш, объяснять деш ма ду цара, цхьа страх, не страх ма дац. Это если бы не было вот этих шариатских стран, и тогда бы они жили, это одно было бы. Но тут у тебя есть куда уехать, у тебя есть где жить, понимаешь? Вот в чём суть всего этого. Я ма йогӀун, Ӏадийта и кефирш, Европа Ӏадийта и кафирш, Буча, буча, со хьуна гӀо дан вогӀур вара цу чохь вистхилла, со чу чу вагӀахь хьокху, иблис муха хуьлу молла кхойкхучун гаш дӀахоьцуш тӀетаӀош. Иштта я цара тӀетаӀор ю, я со дӀавойур ву, вистхуьлуьйтур вац цара со чу чу, вуьшта гӀо дан вогӀур вара со хьуна, цаьрга газ дӀа а тухуьйтуш жима. Там лара дора вай цаьрца царний, халиф, нормально дара шадерг. Просто цара и тӀе ца лацар дац цхьа дерг. ХӀаъ, ду хӀара, со лицемер ю, со мразь ю аьлчахьана, чекх ма даьлла, цхьа а проблема ма яц. Вот я лицемер, я тебе рассказываю о пучке редиски, короче. Кстати, дика дагадайта, 4-й сура, ладугӀа, 4-й сура, 144-й аят чу Аллахо качество лицемеров ю боху, и дешалахь царна. Цу чохь прямо Аллах им говорит, это качество лицемеров. Аллах предостерегает своих рабов от дурных поступков. И да, он говорит, что им даст лютую кару. Къиза цец бохур бу шаьш уьш бохуш ву хьуна Аллах. Аллах, 4-й сура, 144-й аят чохь, они не имеют ко мне никакого отношения, боху. Представь, да, я? Ву-кх со цаьрга, шу лицемераш ду боху ас тӀаккха. Лицемерашах лаьцна, лицемерашийн хьокъехь хӀун ду цу чохь яздина? И Аллахьан бен хуур дац, со лицемер валахь, вацахь, Аллахьан дика хуур ду, олий цхьа съехать до. Ахьа муха до съехать вайга, хьабохуш ма ду, чёрным по белому дӀаяздина а ду. Хьо лицемер ю, хьо хуже кафира ву. Бусалба дин дийца проблема яцара, да, ну, бехк ма билла. Бусалба дин къовса а, дийца а проблема яцара, къобалдеш цхьаъ карийча, цуьнга дуьйцуш атта дара. Бочохь мелла нерш ларъеш, ахь цаьрга ца дийцахь, хӀо Европехь церан дӀадоладелла дахар дон, шаьш нохчий бу аьлла дӀабуьйлабелла дуй, это лжи дуй, лицемерие. Оцу аьшпаш тӀера дӀадолийна ма дуй шадерг а. Дерг ду алам цхьа жима хила таг хила ма везий дон, суьйле валахь, мила валахь адам дац, и адамо ала деза, да, ду хӀара иштта аьлла, мила валахь а. И адамал ца хилча, тӀаккха уже хала ду адамица хабар деца, дуй. Сан галваьлла, галваьллера со аьлла, тӀелоцуш ца хилча, хала ду-кх. Маршалла ду шуьга, хӀун деш ду шу? Ӏад битиш яц уьш, суьйличу чу чохь Ӏад битиш уьш, уьш арабаьхча проблема хир яра. Маршо, Юсуп, Ӏад битиш ю нохчи буй, царна тӀаьхьа бахкийтина буй, шайн задание нохчашна и дин насаждать дан, навязывать дан. Это вуьшта аша Ӏад Ӏай, нохчи кочара бовлий уьш, нохчашна диларшка верта а ца вуьтуш, Ӏад битина бу-кх уьш. Тахана Нохчийчохь 99% молланаш суьйли бу, муфти а суьйли ву, цул хьалхара верг суьйли вара. ХӀара дин вайна гӀоттача тӀекху шаьш а шайн Махачкалахь шиъ публичный, голубой дом Аллаха а долуш Ӏаш бу. Это голубятникийн публичный дома, море тӀехь, массо а кев, шайолу алкоголь, шен де бу, шайга вайна халифат хӀоттош бу. Это Ӏад бутар бара шайн цӀа бохуш, шайн цӀахь шайн луъург хӀоттае, вай суьйлашка, я гӀалгӀашка, я туркашка, я украинашка, я гӀашка, вай хӀума ма ца боху. Ну, и суьйли бу-кх вайна дин даимна а чудетташ берш. Шайн цӀахь шайн кай вег лелош бу, я и дин къобал деш яц шаьш цхьа котам, хӀара дин дуьйцуш йолу цхьаъ яц, стаг яц уьш. ХӀара дин дуьйцуш верг боху шуна аса юха тӀаккха. ХӀунда аьлча дин цара ма-дарра ца дуьйцу. Чу а воьллина, гӀарчӀ а, ай, уже полностью оседлать вина ваьлла аьлла хечана тӀаккха дуьйцу диснарг. Юсуп, вай цӀа а дац, и суьйли дац, и хӀумаш лелош берш, ӀегӀо гӀерташ, церан махка а дахана хӀумаш лелош, цӀа а ца лелийна-кх вай. Я церан бахам тӀе а ца кхийдина вай кхин, уьш санна масштабно. Уьш ша вайна цӀе Ӏенош, дуьйцуш дерг даже эс тӀера харц агӀор дуьйцуш, да, искажённом виде дуьйцуш. Уьш бу, кхин цхьа а проблема яц вайн цаьрца, уьш Ӏад Ӏийча вайн тохара Ӏад Ӏаш ма дай, Ӏад Ӏийра. Да-да, хьастагӀа чу веана вац, цхьа муджахид вара, мила вара, цхьа суьйли ву-кх, нохчийн мотт хууш, вон вацина. Цуьнга ас кху цхьа хьоьга цхьа хаттар бен дац, цунна ас кхин хаттар дийр, сан хьоьца кхин гӀуллакх а дац. Суьйли махкахь, цхьана юьртахь, ас гӀала а ца юьйцу, вообще маленький цхьа закоулкехь, цхьана юьртахь, бусалба дин дуьйцуш, нохчи гайта. Жар-кхетар. Ша ма варра, короче, дац. Иза-м цхьана агӀор оправданно догӀун ца яра, Сталине бюст калер дуй, а чисто бусалба дин чухула ца аьлча, вайх дукха бахам ма бисна царна. Инзар дукха, Нохчийчуьра бахам ма бисна царна вайх. ХӀинца ду латтанаш хьа ца луш, латташ. Суна схьахетарехь, Далла Ӏамал ечул чӀогӀа, вуй, АллахӀан Ӏамал ечул чӀогӀа Сталинан йина хир ду-кх цара. Оццул даьхни шайн карадеана дац, массо а кепара дац, говраш, бежнаш, кезарий, уьстагӀий. Короче, чохь мел долу хӀума адаман оьшуш долу цӀенош, инзаре ма ду царна диснарг. Да-да, вай къоман диснарг боху, я, тем более уьш цхьана хатталахь Ӏаш ма хилла цу хенахь, хӀинца а бара уьш цу хатталахь Ӏаш. Да, вай кертахь хилла а дон, тхан дас ша шича долуш вара, говран хи мало бас чу охьавоьссинера ша бах, эца вайн цхьа бас хи ду, юха ша хи малина хьалаваьлча, уже кертахь гӀазкхий бара, ша жимма ша цо дуьйцуш дерг дуй, дӀахахкалуш вара шайн дас, сацийра ша боху. Бежнаш а хилла, уьш дикка хӀума дисна царна дуй, нехан уьстагӀий хилла, гезарий хилла, говранаш а хилла. Чохь мел йолу тасс, тарелка, мел долу хӀума дисна царна. Юха вай ца даьлча, цхьаъ монада шара цхьа бежан ду, вуьш деллера, гечдахьара шина, цхьа бежан да, юха а ма ца делла цара. Латта хьалуш бац кхуьш. Доккха хӀума дац и ойла йича, мел доккха хӀума ду. Нохчийн коьртачухула ойла йича, мел доккха хӀума ду, Делахь ду. Бакъдерг дийцича, и мухӀажир боху, иштта по жизни обиженный, вон хьуьцани къамел дан, иштта приемлемо дац суна аьлла, определить вина и на все чаты. И вайла а дика, самое интересное, вайла а дика, и нохчийн кхетам болуш, нохчалла бохург ду а хууш, вайн чул а цхьацца долу хӀуманаш дика довза а довзуш, ву-кх и накъост, и мотт хууш волу. ТӀаккха и ца дезахь, ма тамашийна адам ду и дуй, ша дика а хууш и ца дезахь. Животный хилла дӀалела атта ма ду иштта, животный хилла цхьа зударшций, массаьрца а цхьа хатта бакъ йолуш, короче, хӀара шена магадина ду бохуш, жима бер далахь, ца хаьа суна, короче, цхьа атта ду-кх, чӀогӀа атта дина ма дуй, на самом деле. Тем более свыше. Бухча, добро аса боху, хӀинца любой къоман юкъахь ву и рыцарь, кхиберш шайн цхьа къоман цхьа хьал, и цхьа дика поступок еш болу нах бац, цара олу-кх. ХӀинца и цхьа нохчийн маттахь къонах олу вай цунах. ХӀинца любой таг волу таг вац. Цунна дезар долу хӀумаш ду-кх нохчийн Ӏедалехь дерш, амалехь дерш. Просто таг хилчахьана. Цхьаннен дезар ма дац и шен, и цу тӀехь а лаьцна дӀаюьйгийла, хьаяьлла, и тӀехь хӀун яа дина, и хӀумаш, ойла а мо йийр оцу хӀуманна. Ца хилар ма ду и, Юсуп, и таг ца хилар ма ду и, и таг велхьарийна цунна и дезар дара, но и таг вац. ТӀаккха ша саг ца хилча, муха ду хаьий хьуна, хьо зонехь хуьлу-кх иштта обиженный вац, цунна, короче, гондахь мел верг обиженный хилийта лаьа. ТӀаккха цо отличаться ца до. Кхузахь хьо и зонехь и обиженный волуша нах, короче, ларло цунах, тӀаккха цунна, короче, хаза ца хета и. Иштта система ю цигахь ерг. Иштта цхьа опуститься а дина, цхьа дӀайойла хӀуманаш ша хилча, тӀаккха гондахь мел ерг иштта ша санна, короче, цхьа дӀаяьлла хӀума хилийта ма лаьа цунна. ТӀаккха цунна ца веза цхьа кхетам болуш, цхьа доьналла долуш, цхьа яхь, юьхь, эхь, бехк долуш волу саг вуй, цунна ца веза, хӀунда аьлча цунна кхетам царний вогӀуш вац, хьо цуьнан царний дуьст волавелча, хьо на порядок ниже хуьлу хьо, короче, тӀаккха хьан дош а ца хуьлу, цунна дош хуьлу, цхьа яхь, юьхь, эхь, бехк долуш волу къонахчун дош хуьлу, а хӀокхунна дош ца хуьлу цхьанна. ХӀокхуьнга цхьанна къамел дойтур дац нахана юкъахь. Аш цхьа шайх дӀатарбан лаьа-кх царна нах. Ах, чохь цхьана зудчо дийцар-кх, и шен кӀант доттагӀа ву, американец, элира моьтту суна цо. Цара иштта вешин йиша хаза ю ца олу, и алахь иштта оьгӀазбахана дов дер ду шу олуш дац аьлча, оцу вукху, оцу американцашна чӀогӀа хаза делла бара. Мел хаза ду, вай и иштта хаза, и хӀума далахь, и вешан хьалха ца олуш аьлла. Хаза делла бара царна. И вай Ӏедал Ӏадам дай, вай амал ю-кх, гӀиллакх ду-кх вай. Дера ду, дера, цундела ма боху, оцу гӀазкхий, там, жуьгтий, дуккха къаьмнаш долуш, оцу чат чохь, иштта как раз и хӀума хьахаделлера, и со дуьйцуш Ӏаш, багош гӀиттина, цхьана саго перебить ца веш, цхьа саг юкъе ца эккхаш дац цхьа, цхьа шайн долу хаттар кхолладелча, цхьа хаттар дора цара, оцу хаттаран жоп луш, иштта цхьа къамел деш Ӏаш, и ла ца делла дац цуьнга хӀинца, и хӀума хӀинца массара а бусалбанаш бу цу чохь, боцаш бу, жуьгтий бу, гӀазкхий бу, казахаш бу, тайп-тайпана нах бу. И цара массара а и ладугӀуш, и массарна а тайна и хӀума, и ла ца делла чу иккхинера и накъост вац, изий цуьнан цхьаьна кхин цхьа ши-кхо газий, короче. Цу и нохчийн кхетаман дуьхьал. ТӀаккха оцу гӀазкхаша шаьш чмарийта вира и, короче, гӀазкхаш и бусалба бу бохучара, шаьш а чмарийта вира цара, дӀаяьлла хӀума шен адам дац хьо аьлла. Халиф, хьалатве, куьг ийдеш ву, вуй кху чохь админ? Беллаш лазъяьлла хир ю Халифе, куьг хьалаайдина латтина, дуккха ю цо и хьалаайдина. Вайна иштта масал эца къам доцуш дуьнен чохь хир дац, диканаш хир бу шорта. Бакъдолуш, нохчийн кхетам, гӀиллакх, оьзда хилар, ларам, майралла, дукха-дукха уьш дийцина ца валлал, вайна хӀора нохчи волчун дойуш ду-кх уьш. И дӀадаьлча, кху дуьнен чохь суна-м ца лаьа, шуна дерг ца а, суна цхьана секундана кхидӀа Ӏе. Дала ма долийтийла кхидӀа. Селхана цхьана гӀалахь, короче, цхьана торговый центр чу вахана со, тӀаккха цхьа жима йоӀ ю, ненан керахь ю и, тӀаккха хьахьуьйжу и бер ду и, короче, тӀаккха бераца бегаш бокъахь, короче, иштта бегаш бина, ас боху оцу йоӀ нене, эхь хийтира-кх оцу беран раз олий, дӀайоьрза-кх и, ас боху, мел хан ю цунна боху, цунна карахь ю и. Пхи бутт кхаьчна ю боху цо и йоӀ. Хьажалахь, пхи бутт кхаьчна долу бер дуй, цунна шен сица дегӀаца эхь ду. Ткъа Къуръан чохь АллахӀо боху, хьан даг чуьра эхь дӀадаккха даийташ ду хьуна ша хӀара аят. Ойла йой аша цу хӀуманна? Мел доккха хӀума ду и, дуй? Дала, бакъ волу Дала шен хьан чу диллина эхь, бехк долуш ду хьан, хьоьгара и дӀадаккха даийтина ду хӀара аят боху цигахь. Ойла йича, мел инзаре хӀума ду и. ТӀаккха хьо муха тешар ву цу хӀуманах? Иштта хала даккха дезаш, цхьа тамашийна болх бина дӀадаккха дезаш, и эхь дала хӀунда делла ца дала йиш яцара? Хьуна лаахь а, ца лаахь а, бакъ волу Дала хьуна чу диллина дан ма ду и, пхи бутт кхаьчна бер эхь хеташ хилча, тӀаккха, муха эр ду хӀинца, эхьий, бехкий, цхьа къестамаш бай кхетам ма баций пхи бутт кхаьчна берийн. Амма и эхь ду-кх цуьнан царна, цуьнан сица ду-кх и эхь. ТӀаккха иза бакъ волу Делера ду. Ткъа и эхь дӀадоккхуш долу хӀума дуй, и бакъ волу Делера хила йиш яц. ХӀунда аьлча бакъ волу Дала ша хьан чу диллина ду и. Цхьа чӀогӀа айдина дуьйцу цхьа хӀума ма хуьлу цара, хьайна эхь ца хета, хьайна луъург де бохуш, цхьа дийцам дуьйцу цара, и хӀун ду ца хаьа суна цара дуьйцург. Дуьйцу, дуьйцу. И админ вац, кху чохь вац и хьалато, и халиф. И суна-м ца хаьа, вац кху чохь. ХӀара цхьа хӀун, хӀара хӀума дӀа ма е, тӀап-тӀара, хӀун хилла, дӀаеара аша. Вайша воцург кху чохь хезаш саг а ма вац. Понтифик хьалатойш вац, вац и админ вац кху чохь. Админы мичахь ду шу? Бухча и цхьа нохчи Ӏедалехь долуш, амалехь долуш цхьа хӀума ду-кх, шина къонахчун цхьа къовсам баьлча, цхьа полный 100% бакъ ву, важа 100% харц ву, и юха кхеле дуьллу-кх третий сторонага. И оцу бакъал бакъверг вуй, цо цхьа 10% бехк шена тӀеоьцуш бу-кх, царна хьалха и дукха чӀогӀа йоӀарш ца гӀоттийта. Мел хаза ду и дуй? Ду, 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 Юсуп, Делахь дукха къамел дац цу тӀехь. И чӀогӀа хаза гӀиллакх ду и, чӀогӀа хаза кхетам бу и тӀаккха. Адамана юхавала меттиг буьтуш, и шена дуьхьал верг юьхьӀаьржа ца отто я дакъаза ца ваккха, иштта цхьа меттиг буьтуш адаман, адамаллех хьесап, адамийн хьесап ду-кх и, адам хилар билгало ю-кх и. Кхетам буй и цӀена Делера хилар кхетам, и кхетам Дала ша чу биллина хилар, и къинхетаме хилар, ларам хилар, и кхетамаша цхьана хьесехь волу саге бен хир бац, и сознание олу вай цунах. И оцунна бен хила йиш йолуш дац и хӀума. Оцо гойту, мел чӀогӀа и сознание бохуш долу хӀума, и хьес бохуш долу хӀума вай мел чӀогӀа хилла и цу хенахь. ХӀунда аьлча геннара дуьйна хьадахьаш хӀума ма дуй и. И кхетамаша оцу уровне хьалаваьлла волу долу адаме бен хила йиш йолуш бац. И вот это только вот общество, которое достигло в своём развитии определённого уровня, только у них вырабатывается это понимание и понятие. Церан бен дац и. Иштта дуьнен чохь иштта цхьа сурт хӀоттаделла суна иштта сайн тӀехь. Иштта со боккъал бакъ волуш, йо, иштта цхьа, и тила доладелча и гӀуллакх. Делахь, са а бар бехк, сихвалар аьлла, цхьа жимма сайн тӀелецара-кх ас. Хотя кхин сихвелла хӀума а дацара, со а жимма сихвелара аьлла. Хазахийтара цу кӀантана, боккъала бӀаьргах хи тӀадамаш йохуш, къинтӀе валаро шена боху. ЧӀогӀа дуьхьал хаза вистхилара-кх. Суна чӀогӀа боккха пайда хилара оцу вай дайша буй церан оцу Ӏедало, церан кхетамах. Акхарой кхетам царний бехаш болу нах буй, лай амал царний бехаш болу нах, маьрша стеган амал царний вахалур ма вац. Аса вай лулахоша хьо чу кхаьчча, хьо хьошалла ваханчаьрга, шу тхан цӀарца даьккхина ду, элира ахь цаьрга. ХӀун боху кхара аьлча? Шаьш чӀогӀа тӀом бина бах цара. Вай тӀом бан а ца бина, шаьш ду массанхьа тӀом бинарш. Хьан йийца, хьан гайта, цхьа меттиг гайташ аьлча, хьан гайта меттиг яц бакъдерг дийцича. И база яа хӀумаш дӀа тӀекхоьхуш бинарг-м ца буьйцу те цара? Ча, марша вогӀий, марша вогӀий. Марша вогӀий, понтифик, марша вогӀий. Тариф. Тариф латош вац. Цаьрга вода, водаш мичахь карабо и нах? Джихад деш ма вуй со, понтифик. Яц цхьа Лига апологетики олуш йолу цхьа канал дӀаязъе, чу хьан уттар ю. Маршалла ду шуьга. ХӀара буьйцу те цара бохучу нохчо? Что такие добрые, хорошие, что даже если они уже чуть ли их не делают героями, выступление я видел. Они для вас, может, герои, они, может, для вас хорошие. Для нас, для дагестанцев, они бандиты. Как будто мы чеченцам помогаем. Мы чеченцам не помогаем. Мы их уничтожим на их же земле. Счастливо вам, ребята, всего хорошего. Спасибо. Всего много и так. Спасибо, спасибо. На, держи. Просто дальше картина да муха ду, кхара преподнести муха деш ду. Кхул хьалха Российский империя хьалха Ӏарбошан буха йишина вай дайш бойуш лелаш вара ублюдкаш. ХӀинца русский империя буха йишина, короче, хӀинца а вай нохчий къам вай а дойуш лелаш вара, хӀара боьрша йоцу культ яц, хӀара самый аморальный, ублюдочный. ХӀара вайна навязывать деш. Европарламент чу йигна хӀара гӀазкхаш, хӀара хӀун бохуш ю, хӀара лулахо ю бохуш ю. ХӀокхара юха кхин эхь ца, вай бусалба вежарий бу уьш, уьш шаберш ма бац иштта. Но шаберш бацахь, шайн ублюдкаш совцо еза болчара. Европарламент чу дӀахӀоьтту, они для вас, может, герой, для нас они бандиты, боху, это террористы. Русский империя. Халиф, вукху йоккхал йолу пес со боху, хьажа, мы их уничтожим на их же земле, боху. Пес ша ма яра йолу. Йоккха лара хилан. Вальс халха а буьйхуш, цара шайн зударий подгонять еш видео яц чуьгахь, яц? Вайгахь любой хӀума ю-кх. Халиф, хьо важный сагун, как Ватикан, телефон ларийла. Архиваш, флешкаш, сийна цӀе ю-кх вай, аккаунташ. ЦӀармехь цхьана я чеченец бохуш лелаш нохчий гучуваллалц. ХӀокхахь чеченаш болу хьабаьхкина, и вай дерриге догӀун бахам хьаэцна, тӀаккха эхь ца хеташ вайна и дуьйцуш бу-кх шаьш, Ӏад дуьтуш долуш ша бандиташ долу. Вай гӀиллакх, вай ларам буй, цо латтина ду вай царна дуьхьал и хӀумаш ца дуьйцуш, ца лелош. ХӀинца цхьа жимма вадиллина цхьана хенан чохь. ДӀатоха еза дуьхьал а, вукху хила ца дӀа кху. Вай испокон веков мародёраш ма ю уьш дон, натуральный дон. Бусулба агӀо бац уьш, я чисто адамалла яц дон, лелош дон. Яхь ца хетачунна тӀе харцо кхуьйсуш бу, на их же земле мы их уничтожим, то. Так, особо впечатлительный экран тӀе дӀабахалашна. И царна тӀе иттан болу нохчий бац, царна тӀаьхьа уьттуш болу, царна дог эца уьш ма юй хууш, гезри яра. Дорогие наши братья, родные наши, мы приехали поздравить вас с этим радостным праздником. Этот праздник радостен тем, что вы Суна цхьанний ца гуш ю теша, массарна гуш ю видео? Суна гуш я. Это всё за то, что вы нас Вай собар де, ас юха эца дезаш положение, ламаз сан цхьа вох 5 секунд. Гам гинери цӀа кхаъ хьожа вох цхьа. Бальзам на душу, воле, мо бац, вай. Уьш и вай лулахой бац, уьш ойозбаьхча, уьш мел чӀогӀа дӀаевли, пайда боцчи, осали, цхьа вообще, хьуна дага а догӀу доцу хӀумаш ду хаьа церан коьрта чохь, уьш ойозъяьхча. Вайн улле хӀиттийна, ойозъехар уьш, вай царна могӀара хӀиттийна. Цундела дӀалаца. ХӀокху дино баьхна-кх уьш нохчийн къоман царна ойоза. ХӀара дин, хӀара боьрша доцу дин дац, педофили дин. Цу чугӀулу ойозабойла-кх уьш нохчийн къоман царна цӀа йистхила, хьалтаьӀа, хьахьажа, яхьа йоцу. Дорогие наши братья, родные наши, мы приехали поздравить вас с этим радостным праздником. Этот праздник радостен тем, что вы, именно из-за вас мы сидим дома спокойно, учимся, работаем, живём. Это всё за то, что вы нас охраняете. Спасибо вам. Низкий вам поклон, дорогие мои братья. И ещё я хочу передать вам привет от жителей селения Тотурби-Кала и от учащихся Тотурби-Калинской средней школы. И мы преподнесём вам наши гостинцы. С праздником вас, дорогие наши братья! Дорогие ребята, солдаты, от имени жителей древнего селения Эндрей, от имени учащихся Эндрей. ХӀорша нохчаш насиловать беш хилла-кх пайхамаре аятца, хӀокхара хьадийца, хӀокху русскиш бахка а баьхкина, хӀорша охранять ца бинехь. ДоьалгӀа сура, 24-гӀа аятца, хӀорша нохчаш насиловать беш хилла моттар ду-кх, хьал ца хуучунна. Семейный бракаш йийр теша цара цигахь, чӀогӀа интересно дара-кх суна. МаьзегӀа юьзина, модегӀа юьзина, яхкел хӀумаш, дорогие братья, бахадечу кхин тӀаьхьа юш, муш яц. Вай уьззаш царал буй хьакхарчий хӀорш ма ю, доки и ма дуй вай дуьйцуш дерш. ХӀара бусалба ю бохуш еш ма ю, царал буй хьакхарчий. Халиф, со ала гӀертарг элия, истелачу варса. ХӀунда аьлча, эцу суьйлаш тӀера дӀадуьйладалли, вайча дӀадуьйладала дезара вай. Аьлча хӀара вай нохчий бу олий, хӀорш вай цӀанбан дуьйла, да, хӀорш бу хӀорш, вайн бала беанаш. Вайна ца оьшу, вайна бале бойла болу нах суьйлаш да оьшур ма бац цара. ХӀорш шайна оьшу, хӀорш шайна оьшу бац хаийтина-кх цара. Нисб хаийтина и суьйли мел боьха хӀума шел, хӀара нах буй шайна, хӀара вайна ца оьшу, вайн бале бойла болу нах бац, шайна бале болу ца оьшу аьлла, и ду-кх цара динарг. Царна тӀехьа а ца хӀуьттуш. Вайна хӀара оьшуш боций тахана хоуьйтуш ду вай, и нах вайна оьшуш боций, вайна бале болу. А суьйли царна тӀехьа а хӀиттина, зачем им тоже? Вайна уьш оьшуш ца хилчара вай бу бохуш, суьйлаш тем более. ХӀара нах и чу баханаш, цхьа а хӀума тӀелоцур долуш. Шаьш динарг дийца ду, дийца дац, цхьа хӀуманна тахана жоп делла стаг вац царна юкъа цхьа а. Единственное, Шемилс нийса ца даханера аьлла, элира. Нийса доккха ошибка даьллера. Кхин цхьа стаг вац, Жамбулат Сулеймановс, я Удуговс, я кхечара цхьаммо нийса ца даханера, вайх зулам даьллера, вай гӀуллакх дацара цига даха аьлла, олуш стаг вац-кх. Ну, цара хӀунда тӀе, АллахӀ закон чекхдоккхуш, АллахӀ закон чекхдоккхуш далахь, хьо сомневаться, нийса вацара ала йиш йолуш ма ваций хьо. Вац, цундела хьо АллахӀ закон джихад дан араваьлла ма ву, тхо нийса ца даханера кхера ала йиш яц. Цхьаммо кхара эр дац, но кхара кхин дӀа дан дийр ду и уьш. Суьйлес цхьана вара бехк ца бина. Суьйли-м Ӏад биччарна Ӏад Ӏийр болуш бара. ХӀара вай нах бу-кх уьш, вай бусулба вежарий бу, хӀара бу, сан бац уьш вежарий. ТӀаккха суна уьш вежарий бан ма гӀертий, сан лулахой бу уьш. Лулара къам ду иза, но цунах цхьа вежарий ван гӀерта, ас ву бахарх царна со оьшуш вац, ас хӀун до? ХӀорш бу-кх цхьа насильно и царах коча боьхкина, вай цхьаъ дуй, хӀара дуй важа, вай ахь делла вай цхьацца вопрос ло-кх царна, иштта вопрос делча, цо хьан бусулба ваша ву хӀара ву баха, ахь ши-кхо вопрос делча, цо ша хьан цхьа а ваша воций, бостагӀа вуй гучувоккхур ву-кх цо. Ахь цхьацца хӀума хьахаде, серьёзный вопрос. И сразу хьан ваша воций гучуволу-кх и стаг. ХӀара нах вайнаш Ӏад дахьара, вайна бале бойла болу царна суьйлаш, ас бехк ца буьллу царна, уьш оьшийла ма дац, вайна бале бойла ву кхара динарг баха иза. ХӀорш цхьа а нохчийн къомаца цхьанне интерес йолуш нах, я суьйлашца бала болуш ма бац. Цхьа а ша хӀун лелаван еза а ца хууш, цхьа аравелла жоьлгаш яц, жоьлга эр ду-кх цунах. ХӀунда аьлча и тхан юьртанчаш цхьа а пайден нах бац, цхьа а тӀом бина стаг вацара, и автоматаш ара хьа а эцна, цхьа а тӀом бина стаг волчу и мел жоьлга яра-кх и. ХӀунда аьлча жоьлга цара хӀун лелош дара хиъча, меллиг жоьлгалла яра цара лелош. Нефть сопровождение йора цара, юха кхехка дора, стаг вадора цара, до Дагестанера даьхни лечкъийра цара кашарашкара. Ас дерг дуьйцу, лечкъо сан гӀуллакх дац. Но нохчаша дина ас бохур дац, эца бусулба бу боху нах, вайн тӀом чу беана нах дина кашараш, царна башхалла тӀе автомат доций дуй, белхий. Автомат доций, целый жа хьадала дора-кх цара. Доьхкина-кх цара юьртахь. Витара, ахьа хӀинца элира, бехк ма билла иштта. Цига чу вогӀур, иштта чу богӀур нийса ду я дац, оха хьажан? Хара, вай иштта шариӀат деш ду ала бохуш, хӀара гонда хьийзина долу хӀара Аллахье кхахьпанаш дац. Цара демократический выборашкахь хаьржина волу Масхадов вац. Цо-м олу, оха хьажа, хӀорш, хӀокхара, хӀорш хӀун дуьйцуш лелла ала, цу хенахь гӀазкхи телевидение, на русскоязычное пространство, мы, просто на русском языке Закаевс хӀун аьлла хьажа, уьш чу богӀурх. ХӀара тӀом бале, тӀом бале. Значит, это же Закаев, когда Басаев был в Бетлехе, значит, сделал открытое выступление, сена ца хоуьйтуш, Кавказ телевидение чу. Он дословно сказал, дословно сказал: «Мы должны гордиться, что наши муджахиды оказались в Бетлехе». Мы должны гордиться, бахар цо. А тахана Грузия вахана, он говорит, что они изменники, значит, Удугов рупор Кремля, значит, вайга, на этом чудо войду и так далее и тому подобное. То есть вчера, когда нужно было говорить, что вы, негодяи, делаете, какой Бетлехе? Вот. Вай хӀинца бен де, куьйгаш дац, хӀинца хӀиттина дац, вай охча дайча, веш лелоча хӀиттина дац, вай веш низам дац. Вай хьан дин эцна делахь ду, мила иман вала дохкош, хӀун ду, хьарбий нах бахьа деш ма вара, вара суна юххе хӀоьттина. Нет, и суна дуьхьал а ваьлла, царна юххе хӀоьттина, значит, цо кхайкхадора уьш бакъ бу бохуш. Вайн зулам дина. Просто де, бехк ма бе. Хезаш вуй? Хезаш вац, Халиф. Хезаш вац. И без, хӀинца хези? Хези. Без ведома президента, без ведома президента, телевидение, открытое обращение, нах президент нис дина, мы должны этим гордиться, аьлла, представить дой. Йо, и ша бол бед бинар, жайл мудазонаш яцар, Аллахе кхахьпанаш, кефирш, Ӏийса хачич дӀаловч, бой дӀабаьхканаш. Вообще еха мегар дац он политический убежище бохуш я, Закаев Лондоне йогӀа йо политический убежище яха, тагӀан кхи эхь ца хеташ, нохчашан шарӀ, любого спросите, каждому нужен шариат. До Литвар судхо вац, представь, дойш, Верховный судья, судья болх беш верг ву, ваве, леран шен хан йоьш, нохча къоман шен долу гергарлонца лерам дуьхьа. Иштта, иштта, короче, шу шарикъат, бурикъат ца, цкъа къам хила дӀадоху дитар дац, более боху цо, иццал и шарӀ аш, шу оккупация яцар, шу страшно, аш и дин, и, именно и пал буй, и цо полностью жов дӀаяьккхина шу боху. Оккупацерам ара ма довлой боху, кхетий. Более деструктивного против чеченского народа и конституции вообще придумать невозможно боху цо шариат, на шариатские рельсы и диадаккха. Представь, де тахана хӀара гнида охьахиъна Лондоне Ӏаш юкъ шега вообще мегаш дац, мегар дац цунна аьлла. Вот, хӀара йогӀа йогӀу Лондоне Ӏаш юкъ хӀара. Европе дерриг а, цигахь цхьаьллиг вара цхьана вай балх эцна араваьллачу стагана политический убежище тӀелаца мегар дара аьлла, ас цхьанний бакъо елла яц. Закай Ахьмадна а ца елла, я цхьанний а ца елла. Политический убежище вай еха доьлча, тӀаккха вай эшна бохург ду иза. Вай дац бохург ду иза. ЧӀогӀа кхераме хӀума ду. Политический убежище а яхна, цигахь доьгӀна, шен кегийчу меттехь охьавуьйш верг а, значит, уже вай вац. Иштта цуьнга дӀахаийта мегар. МоттаргӀанаш лело везаш яц цхьаммо. Цхьогалла шайтӀаналла лело ца деза. Таханлерчу дийнахь Закаев просто оторвался от действительности, причём слишком. И ситуация я гуш вац, я гулуш вац. Накъост конкретно кхача везаш ву, Дала мукъ лахь, гӀаж еттар воцун, нислур хир ву, цул тӀаьхьа ца нислахь, нисло хьовсур ду вай. Эцу суьйлийн меттехь представить деш, нохчий муха бахна чу? Суьйли боху. ХӀинца вай хӀокхаьрга чу баьхьа и шариат, джихад аьлла вай ма дац дезаш. Суьйли боху вайн чу. Оккхал мажош йина, оха шариат дахь шу хӀара а дахь. Вай реза хир дацара. Оцу церан метте хӀиттийта. Суьйли Ӏад буьту вай. Вай нисделла далахь. ХӀинца ас бахкара гӀазкхий дӀагӀур болуш бу. Пока цхьа бохкуш бу уьш, юьрт йоккхуьйтуш, ши юьрт йоккхуьйтуш, кхадена Украина хьаяккха гӀерташ хила болу нах цхьа юьрт яьккхича баккхий беш, Путин докладаш еш, Ӏаш бу. Но и Россия йоьхча, нохчаш хьалха санна ду, 91 вопрос, вай кхидӀа, вай хӀун дан деза аьлла, Россия там не до нас. Хир ду хӀинца уже, хӀинца ловзор яц цхьамма. Вай ма дай, вай бала цхьанне а хир бац, вай ойла ян езар ю-кх вай хӀун дан деза. ГӀазкхий дӀабахна, вай голаш тӀехь ду-кх. Голаш тӀера хьала ца гӀотти, вай маьрша хир дац. Главное дерг хӀун ду, хӀара нах буй? Суьйлашна дуккха, суьйлашна, и шай, и цик болу, и мажош еш царна оьшур бац, уьш цхьанне суьйлашна оьшур, нохчашна оьшучул а оьшур болуш бац. ЦӀий Ӏаном ду. ХӀара нах Нохчийчохь цӀий Ӏанор долуш бу. ХӀара Нохчийчоь маьршо ца хилийта, хӀара нах буй, хӀара Джамбулат, Тари до, Нийсо, уьш Нохчийчу къоман цӀий Ӏанор долуш нах бу. Вуьшта Ӏен долу, вуьшта цхьа нах шен чӀираш йоькъуш, хӀара Кадырова лелийна хӀумаш цхьа нах шен дӀадекъа гӀерта. ХӀара нах кхин тӀе цӀий Ӏено гӀерта. Нохчий къоман цӀий Ӏанош, хӀара цхьа нах чӀогӀа хазахеташ, дезаш бу-кх до, Сирехь муха Ӏийна шай. И мел йозу брод циге дӀа а яхана, шайн цӀахь цхьа пайденна йоцу хӀумаш яц. Иза пайденна йоцу хӀумаш, бусалба вежарш ладо, Нохчийчохь джихад деш ду эр ду, кхара и мел йозу брод вайна чу хьайогӀур ю, нохчий цӀий Ӏено. ХӀокхара хьаялор йош ю иза брод яц. ХӀара шаза брод ю, хӀара шайн къомах оторваться дина нах бу. Шайн къоман цхьа а хӀума хӀокхеран святой дац, цхьа а къоман дезаш бац, тахана шаьш хьадуьйцуш бу уьш. Нохчалла, мунафикалла, нохчийн гӀиллакхаш, белхаш дуьйцуш ду кхара. Кхеран нохчий, хӀунда аьлча хӀокхеран АллахӀ закон хьаладаьккха, АллахӀ закон хьаладаьккхича, и мел йолчу брод хьайогӀур ю-кх вайн чу. ХӀокхеран уьш вежарий хир бу, нохчий мунафикалла ю ма бахий, мунафикаш байа беза аьлла, хӀара нохчий ю боху, хӀара гезари, и чу яьккхина гезари, нохчий байа, шен нохчий махка, гӀиллакх, гӀуллакх, яхь ларъеш болу нах бац, уьш байа. ХӀокху чохь хӀара юй, хӀара пятый, хьан десятый колонна эр ду, вай хӀара цхьа боьха хӀумаш ю хӀокху чохь вай кхуьуш йолу. Эца маьждигашкахь массара хьехам беш, хӀунда кхиош ю? Нохчийн къам меца ца дайта кхиош. Цхьа а кхиаманна а дац хьуна. Маьждигехь беш ялсамане хьовсо, цхьа а хӀара нохчийн къам ялсамане дайта гӀерташ, цхьа а вац шуна, хӀара мел долу задача, хӀара нохчийн къам къам ца хилийта, маьрша ца хилийта. Вай, нохчийн ялсамане байта гӀерташ хьоьгуш къа ду, хьоьх-соьх къахеташ. Хьуна хаьа-кх цара, хьоьх-соьх къахетий, вай берех ца хетий, цӀахь болчарех ца хетий, и голаш тӀе вагӀошийна, дош ала йиш йоцуш, къа ца хеташ, Украине дӀахьежош Ӏаш болу нах бац. Вай бала болуш бу. Боху кхарам шаьш, лоьха а лоьхуш, йойур ю шу. Это, представь, де, дин къоман тӀе. ХӀора хӀусаме дохьуш долу шаьш. ХӀокхеран зулам дӀагойтуш берш бац, уьш йойур ю шаьш. Шайн кадалахь, кхара дийр ду шун ду, кхара дийр ду кадалахь, хӀунда аьлча хӀорш цхьа а яхь, юьхь, цхьа а хӀума кхеран дац. Кхеран хила езаш яц, хӀунда аьлча и дин дуй цо хӀокхаьрга ойла йойтуш яц. Цхьа а кхетам хӀокхеран бан йиш йолуш бац. Адамал кхаьрга хила езаш яц. ХӀокхаьрга тоьхна цхьа инструкци ю, хӀокхунна тӀера уьш дӀаболийш. Нохчий вуй, хьан гӀиллакх, хьан къам, маьрша ву эца юкъа яц. ХӀокхеран мозг, хӀокхеран хьаэц ю, хӀокхеран мозг оьшуш яц кхарна чохь. Чу иштта цхьа хӀума чу йилличхьана, цхьа чип ю кхарна чу йилла, чип ю кхарна чу йилла, хӀокхеран мозг я яц, мозган цхьа стаг шен ойла е хуьлуш ю. А хӀорш ойла е йиш йолуш бац, хӀокхеран мозгехь хӀун ду аккха? Цхьа ша ойла йина хӀума дан йиш йолуш нах бац кхо, шо кхин цхьа чу хӀума дийцчхьана, цхьа муха эр ду, цхьа любой опилкаш чу ваьхча мегар ду, хӀунда аьлча уже заранее запрограммированный нах бу хӀорш, я нах бац хӀорш. Цхьа а кхеран хӀума шайн да дац, хьан волахь, а хӀара ма бара аьлча, ас ца бар ду, АллахӀа яздина ду эр ду-кх цо. Ло дуьйцуш верг хьо вацара, Ӏад хӀунда ца а хьоьх зулам ма делла, хӀа, ша АллахӀа закон кхочушдеш, АллахӀа бохург дуьйцуш ма вара ша, олу-кх цара. И суна хезна хӀумаш иштта эхь-яхь йоцуш нах бу-кх. Цхьаммо а цара шаьш эца Суьйли-махка нийса ца дахана аьлла стаг вац и Шамил Басаевс олуш, хезна вара, кхин цхьаммо а ца олу-кх и стаг. И ала нах бац-кх уьш. Хотя эццал и гӀазкхаш луг да деш бах тхан юьртара, и нах буй, жаш идош бара-кх суна, дагадогӀу, эцара ас пример юьйцу-кх шуна. Эца и жаш идош хӀара нах бу шуна ас буьйцург. ХӀара нохчий вай царах эр дац, хӀунда аьлча даиман нохчий къоман бале болу сингаттамаш бу нах, вай нохчий бу. Уьш вай нохчех дӀакъастадош бу, цундела буьйцу хӀара нах, хӀара бусулба нах, цундела буьйцу. ХӀара цхьа нохчех дӀа ца къастабахь, хӀорш цхьаъ ду бохуш вайна тӀе боьхалш. ТӀе буьйсанна автоматаш лоьцуш, суьйла цхьаъ ву-кх ша, цхьа, но и муха лачкъа, но я понял, что я лечкъош вуй гуш ву-кх со. ХӀара царах хилли хи-кх со, кхоно хи-кх со. Хьадуьйцуш, шаьш буьйсанна цхьаьна хӀара ду, хӀара моьттар ду, цхьа гӀазкхаш тӀом беш дуьйцу санна. Но ша даьхни лечкъош вара ца бах. ХӀокхара и даьхни лечкъош, жаш хьадаллош. ТӀаккха эца местный болу и нохчий, эца суьйлаш шу ду аккха. ХӀара местный хьалацало цаьрга, уьш церан кашаре а бой, ши ваша а вуьй цара, зуда а юй. Цхьаьна. Ши бер жима долу, кегий долу, уьш Ӏаддуьту, хӀунда аьлча царна хӀун ду ца хаьа, мотт ца хаьа, уьш Ӏаддуьту. Уьш цхьаьна шина дийнахь яа мала а йоцуш, и шайн декъеш уллехь дисна. И цхьаьна шина дийнахь цига стаг ца вахана, эца кашаре юха бахана хьаьжча, ши бер хилла, эца шайн нанна уллехь долуш вуьш байина. Ши ваша а вийна ву, и зуда а йийна цара, эца суьйлаш, дӀадоькъуш, бале дуй. ХӀара гезари хьаяьккхина шайн даьхни духкуш, вайн шариӀат дуьйцуш, вот и даьхни идош, КамАЗаш идош, нефть кхехкош, лечкъош, адамаш идош лелла нах бу-кх уьш. А Сулейманов Суба и нах тхан юьртара жамаӀат, дика жамаӀат яра бах. ЧӀогӀа дика жамаӀат яра, яра дера хьуна. Нохчаш дерий те? Нохчаш хӀун пайда баьлла? Эц тхан юьртара жамаӀато нохчийн къоман бина пайда бина, кхечу юьртаниш буьйцу, кхечу юьрта ца ву дела, тхан юьртаниг ма йойзий суна, и маьждиг и тхан у дуьхьал долу дела, со и дийца декхар ду, со дийца а ца дуьйцуш, Ӏайле. Цхьаболчарна ас дийца ца лаьа, хьайн мостагӀий лоху, хӀара мостагӀий суна бу-кх уьш, вуьшта ас деха оьшуш дац, сан къоман мостагӀий, сан мостагӀий бу. Суна тхан юьртара, эцу маьждиг именно тхуна дуьхьал через дорогу 10 метров маьждиг хилла дела, и жамаӀат суна йойзуш ю, цара нах идбар, и сан къоман мостагӀий ю и жамаӀат. Юьртара жамаӀато къоман бина цхьа а пайда бац, я бийр болуш бац. Уьш Дагестан чу лилхина Сулейманов ву церан хьалхаваьлла хилларг. Цо ша признавать ма до. Сулейманов тӀаьхьа хӀиттина тхан юьртара жамаӀат Дагестане ю. Тхан тӀехь первый тӀом бина цхьа а стаг вац шуна. Но Дагестане боьлху уьш. Чу боьлхучу. А хӀунда ца, шу тӀом бина стаг ву, шу тӀом бала нах ма дара. Шу хӀунда вацара шу цхьа а тӀом беш? А, хӀорш шайн жоьлгал хӀума а лелийна, Сулейманов тӀаьхьа чу боьлху. Зулам доккху. Цхьа къоман пайденна хилла жамаӀат яц цунна. Тхан юьртаниг кхин жамаӀаташ яц цунна. Я Мартан тӀера, я мел ю жамаӀат. Цхьа пайденна. Цара хӀун пайда бина вай? Пачхьалкх кхолла гӀерташ бала болуш уьш бацара. А, Масхадов, дӀасавала ца вар хӀара бохуш. Адамо хаьржина ву. Так, хьай, дӀасавойтуш, хьо хӀун пайденна? Хьо ву паччахь, а? Хьо феодал ву, хьо мила ву хьо? ХӀара латта ца ду. И ди-кх цара. Цундела хӀара хӀумаш нохчийн къоман хан юкъера дӀакъастийна хила езаш ю, хӀокхеран шаьш баккхий нохчийн къомаца кхеран бала бац. Со вели шу. Ведра, Дела реза хуьлда, иштта хьо санна хӀара дерг дуьйцуш верг вац, хӀара идеологи, оха чухула кхара байитан кӀентий, кхара тӀедеана зулам, царна хӀун дан деза боху, дан догӀу. ХӀинца оха кхара. ХӀорш вообще шек дӀа а бац. Бейбарс. Букчи Пхьармат хьалатвеш. ДӀаяла. ДӀаяла. Собар дайча. Бейбарс. Чу хьалатийна ма ву, хӀун хилла кху чохь, хӀун хилла? Микрофон дай. Микрофон дай, вега. Микрофон дай. Га, ма ца го наг-нагахь. Делах вай кхоьруш делахь, Бейбарс. Валлахи, биллахи, таллахи. Акха царний къамелаш дала, бусалба дин чу аравала кхерам болуш хӀума ду аса хьоьга иштта дӀабоху, предупреждение йо хьуна иза. Сайгара яц хьуна аса иза. Бусалба наха, Ӏелам наха, массара барт хилла дуй, кхаьрца охьахийша, акха дош дала йиш йоцуш хӀума ду хьуна, кхераме хӀума ду хьуна. Демократи, демократи, Джохара сийсана йолу демократи, вай къомехь йолуш йолу демократи ю, вай динца а, вай нохчаллица а йохуш йолу. Джохар Дудаев бусалба а волуш, цунна тӀаьхьа баьхкина болу, кхидӀа хилла болу амираш бусалба а болуш, шайн мечташкахь ду хьуна бусалба паччахь бен хир яц бохуш хьабаьхкина бу, вай къонахий, вай турпалхой, шаьвиг хӀорш хьан тӀе тойуш бу ца хаьа суна. ХӀокхеран хӀун нохчий буьйцу ца хаьа суна, кхеран гӀо йолуш. ХӀорш 30 саг воцург, муьлш бу нохчийн къоман юкъахь бусалба дин ца дезаш, бусалба динах кхаьчна болу нах, хӀорш леха а лоьруш, бай а безаш ма бу уьш, Дала хӀаллакьхуьлуш барш. ТӀекх воцург, муьлш бу нохчийн къоман юкъахь бусалба дин ца дезаш, бусалба динах кхаьчна болу нах, хӀорш леха а лоьруш, бай а безаш ма бу уьш, Дала хӀаллакьхуьлуш барш. ТӀекх воцург, муьлш бу нохчийн къоман юкъахь бусалба дин ца дезаш, бусалба динах кхаьчна болу нах, хӀорш леха а лоьруш, бай а безаш ма бу уьш, Дала хӀаллакьхуьлуш барш. Верзалчу аш, Абу Халид ю, Валид ю, бин Валид. Запись хьакхоссалахь суна, уьш йовни. Да, мол, ара опубликовать йийр йолуш ю, ара къамел хьуна марах ца долий, ара къамел хьуна марах ца долий, ахь иштта яй мегаш, действительно, дӀайолу хӀумаш ю кхунна тхо, леха а лоьхуш иштта, котамаш яц, уьш санна яй мегаш хӀумаш ю кхунна тхо, ара къамел хьуна марах ца далахь. Хьалиш, и мила хууш стаг вуй, и стаг вуй? А? Хууш ду, шадерг хууш ду, шадерг хууш ду. Дукха и мила хууш вош дуй, хӀай, аьлла. ХӀара, хӀокхунна улле хӀиттинарш иштта нах ма хир бай уьш, цхьаъ буй уьш, схьагуллур ма яй уьш. Вот хӀорш къоман мостагӀий. И къамелаш дика ду, и къамелаш дика ду, хӀорш нохчашна, кхидолу къаьмнашна уьш дӀайовзийта еза. ХӀорш цхьанна пачхьалкхехь йита. Нохчийн цӀий Ӏанор дуй, хоуьйтуш бу хӀорш, хӀорш. Хетий, и ма дуй, Сирехь дерг массара хӀо ишттачара Ӏенош. ХӀорш шаьш нохчийн цӀий Ӏано кийча буй хоуьйтуш, и, цундела, хетий. Вай мохь юккъехь хӀара нохчийн къоман юккъехь хӀара цӀий ца Ӏийначу хӀара муха дӀадерзор дара те, хӀокхунах цхьа кхин сингаттамаш солуш нийса некъа тӀе муха дер дара те, лоьхагс малар, цхьа дуьнене гӀо дехь, цхьа протекторат аьлла, хӀума аьлла, хӀара нахе хӀара нохчийн къоман цӀий ца Ӏенадайта дуй? И цӀий Ӏено делча бехке ву ваций ца хьоьжуш, хӀара хир дерг хууш ду, хӀара нах вайн юкъа, хӀокхара вайн юкъа дийр дерг гуш ду. ХӀара акха хӀумаш юй? Цундела цхьа протекторат дехь, лоьхагс малар вайн цхьа хӀума ца дахь, хӀара нах яхь, но уьш хаа езаш ю. ХӀокхарна Нохчийчохь меттиг йоций хаьа. Аша къобалдеш долу меттиг юй до, Аравиехь ю, циге дӀаволла аьлла, аша кхин нохчашна юккъе хьаьру, ас цундела ба, и религи боху хӀума, хӀокхе религи юй, запретить де. Хьайн чохь ламаз дайша йо, чуьра ара а ваьлла. Хьо цхьаьна гуллуш, цхьа шайн ма-аллара, цхьа ши де хьалха араваьлла со, хӀара ког лозуш вошшехь, всё равно прогулка яй аса, араваьлла, дика хан яра со. Фри Палестина бохуш хьагулъелла йоккхахь. Цигахь и Ӏаьржаниш ю, цхьа лаьтташ бац иза. ХӀара нах Ӏийр йолуш яц иштта. Хьайн чохь ламаз дийр ду ахь, чуьра ара а ваьлла, хьоьга хӀара идеологи кхайкха, хӀунда аьлча, им хан яьлча, хӀорш юха хьуьжар дӀайоьллур ю, кхиниг юха шайниг хьалхалерчун боллур сабар дел. Хьайн ламаз дийр ду ахь, чуьра ара а ваьлла, хьоьга хӀумаш леладойтур дац цо. Хьан мел дерг нохчийн къоман дуьхьал ду. Ахь лелош дерг, просто хьоьга хьайн чохь дойту. Но хьан мел долу, хьан дин мел долу ма нохчийн къоман дуьхьал ду. Цундела хӀара нохчийн къоман дуьхьал долу, шуьга хӀара запретить деш ду-кх аьлла дац. Хьайн чохь ламаз дан мегар ду, кхин хӀума ца, но чуьра ара а даьлла хӀара хӀумаш леладойтур, хӀунда аьлча шу дин тхан нохчийн къам ца лору, цхьа хӀума лоруш дац, тхан гӀиллакх ца лору, вай хӀума цхьа дош ца хеташ, лоруш доцуш, дӀадаккха деза бохуш долу, вай чохь разрешать хӀунда ду? Цхьа хӀума чекхдалийта мегар дац. ХӀара къамелаш дика ду, Дела реза хуьлда, Абу Халид йо, Валид йо, Бин Валид йо. ХӀара къамелаш шуна марха ца дохий, шуна хӀара къамелаш шуна бале ца довлий. Шуна моьттина иштта котамаш санна юха тӀаккха бо яйа мегаш, иштта нохчий ю-кх шуна тхо дӀайилла. Шуьга барт хоттур боцуш, хетий? Шуна цхьа а хӀума аша цхьа котам йинчу санна шуьга барт хоттур бо, иштта котамаш ю-кх хьуна тхо, шуна хӀара къамелаш бале ца довлахь. ТӀекхаьчча-кхаьчча дуй. Со веларо дийцам дуккха а дара хӀорш дуй. ИншааллахӀ, Дала мукъалахь дуй, шуна тӀехь беш болх бу шуна, байа безаш ма бу уьш, Дала хӀаллакьхуьлуш берш. ТӀекхаьчча-кхаьчча дуй. Со веларо дийцам дуккха а дара хӀорш дуй. ИншааллахӀ, Дала мукъалахь дуй, шуна тӀехь беш болх бу шуна, шу вуьйр лаьтташ дуй, иншааллахӀ, шу кара еана дӀагора йогӀур ю, шу жӀаьлеш шаьш ма яра йолу боьхамаш. А шу дац моьтту хьуна вуьйр лаьтташ? Хьайн дедал декхар. Шу дац моьтту хьуна вуьйр лаьтташ? Аша вуьйр лаьттина, аша шайх хиггадина дуй, грамм дуй шуна. Йо вер вац, шумаш, карех. Собар де, собар де. АллахӀ дуй, сиха вац. Шуна АллахӀе наказание хир ю шуна тхан куьйгахула. Со тхайн куьйгахула и ца хилан кхоьруш дуй, кхоьруш ву со. Тхайн куьйгахула дуй шуна и наказание ца хилан кхоьруш. Суна и запись хьаяийталахь суна. Алло. Алло, алло, 29, Абу Халид йо, Валид йо, Бин Валид йо, цхьа чӀогӀа шатухуш цӀе ю-кх, цхьа чӀогӀа кӀант ву-кх. ХӀокху чуьра массеран а дуьхьа со воху, хьо хӀун кӀант ву Ӏаш хьуна дуьхьал. Хьо таг боьрша ялахь, связи яла. Со хьожур ву-кх ахь хӀун до хьайн куьйгахула ахь. Хьо хӀун ку, ас хьо нахана, да, ас хьо нахана дӀагойту, хьо мел таг яц. Хьо до молодёжь призывать еш, хьо хӀума дийр долуш таг йоций, хьан АллахӀ хьуна орцах ца йолий, ас дӀагойту хьо дуьненна. Хьо таг боьрша ялахь, хьо чу связи яли, любой метте, просто любой метте, со Германехь любой чу дӀасавогӀу йиш йолуш, кхин цхьана хьайн мост йолччохь стрелка кхосса, ас хьо АллахӀе лев дуй, АллахӀе лом, ас хьоьх цицка ца дахь, со таг яц хьо. Таг боьрша ялахь, связи яла, Абу бин Валид ю, Мин Валид, чӀогӀа шатухуш цӀе ю, но не зударий бац, уьш берзан лелийтан бо, уггар дӀаяьлла таг йоцу хӀума яц, цунна цӀе ю моьттуш ву со. Связи яла, алло, 29, связи ю, вай постоянно чохь связи ду. Ахь нохчий бой ца бой, ахь нохчашна кхерамаш туьйсу, ахь кхин туьйсу ца туьйсу, ас дӀагойту. Петухи шаьш ма йирал. Цхьаъ таг яц шу. Цхьаъ. Де дика хуьлда массеран. Халиф. Цаьргара алуш да, со вуй. Вот и ю шун церан дина, церан правление гой шун, ла нохчий, ла долаш. И ю шун церан правление. Иштта насилие. Или хир ю шун. Спасибо, Сергей. Вай тӀехкхуьуш ма вац со кху. Абу Халид, хьо велан? Пока, Акса. Баркалла, Дела. Цхьа дехар динера ас. Хотя, кхидӀа эфираш хир а яц. ХӀокху йисан йолу хан таро аьллера ас. Собар де, ЯрагӀе эр ду ахь, собар де. ХӀара шаьш нохчий бу бохуш хӀуманаш юй. ХӀара цкъа цкъа нохчийн къоман эшна хилла, я тахана йолуш, я хир йолуш хӀуманаш яц. ХӀара старый мудак Австрия ю шуна, хӀара шолгӀа йист хуьлуш ерг. ХӀара мила ю шен бухаш царна хаьа. Хьо котам хир ю яц, хьо мила ю, вай хьо наизнанку йоккхур ю хьуна хьо. Собар де. Нохчийчоь пачхьалкх ян дӀахӀотто къонахий беза. Бусулба дин лелош воцург къонахий хилла а вац. Цхьа Алло, 29-й. ХӀун къонахий бу бусалба динехь? Алло. Къонахоша нехан зударий хьалаьцча, 4 сура, 24 аят царний насиловать бо. А? Къонахоша лайш бухку. Къонахоша хьалоций нехан зударий хьабалабо шайн урамашкахула берзан лелийта хьайн ден дакъахь текхадариг. Хьо хӀун къонахой бийца гӀерта бусалба динехь? Бусалба динехь хӀун къонахой хила? Хьан йийцахь тхуна цхьа къонах бусалба динехь? Нохчаша шайна юкъехь къонах. Нохча къастош ду, нохчийн къомо къонахо муха ву, шаьш. Цхьа хӀума эр дара ас. Нохчашна юкъехь цхьа къонаха нохчийн кхетам бу. Нохчаш къасто, бусулба нах къастош вац. Бусулба нах Бангладешехь бу, Египтехь бу, цаьрга къонахой къастор бац. И Арави юкъ, Йемен, Арави юкъ, бусулба нехан бух болу меттиг юкъ, и цигара хьадоладелла. Йеменехь болу нах къонахалла къастор яц. Нохчийн къонахалла, и нохчаш лоруш болу къонах, нохчаш къастош ду къонахалла хӀума. Бусулба нах къастош дац. ХӀокхо хӀара нохчийн дӀа а тоьттуш къонахалла бусулба стагана бен хӀара иза важа боху, сабар де. Хьо нохчи вуй? Ас со нохчи хилле терра, ас нохчийн къонахалла, нохчаш къастош ю шайна юкъахь къонах мила ву ду. Шайн махкахь, шайн леларца нохчийн къонахалла къастош нохчий бу, бусулба нах бац. До Аравехь болчара кхечара къасто езаш яц. Нохчочу хӀун дан деза, нохчийн къонахочо хӀун дан деза, нохчийн къонахочун шена хаьа ша хӀун дан деза. Цунна до Ӏарбийн махкара цхьа пацан дуй до, цхьа хӀума Ӏамийнера, цо хьехам беш лелаш вац, цхьа нохчийн къонах хи цаца делла а вац. Нохчийн къонах шен дайшкара хьадохуш, и понятие йо шен гӀиллакх-гӀуллакх дош. Ша хӀун дан деза а хууш, нохчий хьабаьхкина, вайн цхьанне бусулба нах вайн къонахалла муха хила веза, хьехам беш бац. И до шу хӀумаш ду аша Ӏамийна хӀумаш дуй? Аша до шайн Ӏарбойн хӀумаш Ӏамийна хьадаьхкина, шу понятие ю и. Нохчийн кхин понятие ю. Цундела вай юкъах къаьсташ ду вай шу, тхо бохуш вай къастор ду. Шу оха нохчий ду эр дац, цундела аша цхьа нохчийн хӀума дуьйцучехь, цхьа нохчийн хӀума хьалоций хӀума ца дуьйцу аша, мел дерг шу бусулба дин хьалоций дуьйцуш нах ду. Нохчий ду аьлла, цхьа нохчийн бух болуш операци деш цхьа хӀума ца хуьлу шу. Не, къонахий бу аьлла хӀун гайтина кхара? Олуш там бата биттел, йойд дӀаяхана, таг йоцу, нах йоцурш. Йойд дӀа ма яхана хӀорш. Ваха кхуьйсина, мохк ваха кхуьйсина, дегги ваха кхуьйсина. Къом ваха кхуьйсина. Мичахь ю кхеран къонахой? ХӀун къонахой езаш ю аша? Нах йоцурш. Подонки, твари. Къонахаллица-м дуьххьара нохчи хила веза, аша нохчи хила везаш вац бах бусулба хилча дац. Къонахаллица нохчи вуй, цо бен къонахалла юьйцур яц. ГӀиллакх дийца нохчи хила веза, бусулба нахехь хӀун гӀиллакх хаьа шуна, а? Шуьга шу хӀун гӀиллакх ду шу? Шайн къомаца хӀун гӀиллакх леладо аша, а? Шуна нохчий, шен цӀена нохчий гӀиллакх-гӀуллакх яхь юьхь йош волу таг аша до Ӏарб-махкана вахьа а вирзина, вахьа теӀаш вац. Аша цу и вен веза бах, шен цӀена хаза нохчий кхетам яхь юьхь йош волу таг вац. Шен махкахь Ӏаш волу таг вац маьрша. Шуьга кхаьчча вен вогӀуш ву. Шен махка Ӏан йиш йош вац. ХӀунда аьлча и бусулба динехь вац аьлла. Бусулба дин хӀун ду? Ӏарби-махка а вирзина вахьа теӀа. Не, нохчаш хӀун до бах, цига вахьа а вирзина. Цигахь я Делий вац, Дала шена вахьа теӀа а ца аьлла. Цига хӀун до, вахьа теӀча хӀун хуьлуш ду? ХӀун де тӀулгана вахьа теӀар? Шуьга яц-кх нохчалла. Шу нохчий къоман мостагӀий ду. Шу даиман хилла а дош, и дин бохуш, хӀумаш бохуш, эцу гӀазкхашна Ӏарбаш дохка а луш, шайн къам даиман кӀелкхийсина аша. ХӀара последний пример, вай тхийцар 99-й год ду. Цул хьалха а ма ду, имам Шемил волчу ас даиман лелийна гуш ма ду хӀара. ХӀара дой, важа дой бохуш. И имамат границаш хьовсийша имам Шемил волчу. Границаш шаьш очертить дина йолу. Нохчийчоь ю-кх. Дагестан яц. Нохчий къоман тӀехь чекхдаьлла ма ду иза. И велларг, хьийзинарг нохчий ма бу, гӀазкхаша хьийзош. ХӀара шу бусулба нах бу бохучара хьийзош. Ӏарбошна юкъа дош дан а дац къонах бохуш долу дош царна хӀун ду ма ца хаьа. Къаьстта ма ду иштта дӀалела. ХӀун ю? Буьйсанна тӀе а летта. Церан къонахалла, действительно, церан къонахалла цхьа разбойникаш буй, церий, кхечерий удалой. Церан къонахалла муха лаьрра ю? Буьйсанна тӀе а летта. Байра, караван тӀе а летта, хьо цига тӀах аьлла гайтар. Цхьа нахаца гӀиллакх, яхь, вай къонахалла муха лору? ГӀиллакх, гӀуллакх дерг бен вай къонах лоруш вац, къахетам болуш, гӀиллакх, гӀуллакх долуш, нахаца ларам болуш волу, так и вай къонах лоруш. Ах, церан къонахалла хӀун хилла? Церан къахетам понятеш хилла хӀетта. Караван тӀе летташ, цхьа наха юьртана тӀе летташ, нах хьийзош, бойуш, уьш хьийзийча хӀоккхул вийча, и ю церан къонахалла. Церан цхьа вай хилла понятеш яц. ХӀара нах церан хӀумаш хьаэцна болу, хӀорш ша иштта бу. ХӀокхеран нохчийн кхетам бац, понятие. ХӀокхеран шаьш ша цхьа нохчийн хӀума дийца ма ду, шаьш признавать ма ду, кхарна цхьа нохчийн хӀума дезаш ма бац. До Дудаевн цӀера тӀехьа дӀалачкъам гӀертарш. ХӀокхеран цхьа дӀалачкъа меттиг еза. Хетий, цхьа къонах тӀехьа дӀалечкъош даим. Аша хӀун де, Дудаевн тӀехьа а ца лечкъа, шен до Абу Валид, шен Магомед варий до караванаш тӀе лаьцна. Цунна, царна тӀехьа, цига дӀалачкъа. Шу ма бу уьш. Хаттабан тӀехьа дӀалачкъа мегар ду шуна. ХӀунда аьлча Грозный хьаяьккхинарг эцара барх Хаттаб вара аьлла, шен Ӏарбой дуьйцуш. Фатихо Константинополь яьккхина, вукхо важа яьккхина, Хаттаб Грозный бу. Вот цунна тӀехьа дӀалачкъа. Эца питаш тӀехьа дуй ши, вот уьш бу, Джовхар тӀехьа дӀа ма лечкъа. Ас дика хӀун ду, хӀара нах гучубевлла ду-кх, гучубевлла. И дика ду-кх, тӀаьхьенна, хӀунда аьлча цхьана метте дӀа ца кхаьчча бен хьуна хьо уже хаьа хьуна, кхидӀа дӀаваха меттиг яц, цхьамма дан дезаш хуьлу хьо, эгӀавеш дӀавуьгу хьо. Иштта вай дӀадоьлхуш, дика доьлхуш ду шуна, нийса доьлхуш ду шуна, вай ялсамане доьлхуш ду шуна, хӀара ду шуна бохуш хьо цхьа наха. ДӀавуьгу хьо, хьо тешаш. ДӀавуьгу хьо. Ну, хьуна кхоно дӀакхаьчча, го кхо. Питаш бутти хӀокхаьрша, хӀокхаьрна шайн нах хууш цо, хӀокхаьрна иштта. ДӀакхочу йен гамаг вай кхаьрна, дӀакхаьчча, спрос йири, хӀорш сваливать ду кхаьрна. ХӀорш бойда дӀа муха бан, хӀунда аьлча до дӀакхаьчча, эца нахе дийцун ца хилча, эни сваливать. Вад ца кхуьуг, гӀазкхаш юй, кхечара юй, но хӀокхаьрна свалить доккху. Аша хӀинца юьйцург Австри хьа а веана, Австрера джихад кхайкхош нохчий байа беза бохуш вара. Австри а веана, нохчий байа беза бохуш. Цо-м эр дац, цунна Австрехь цхьа австриец ве. ХӀунда эр дац? Шена хир дерг хууш. Но цо нохчий байа беза эр ду. Австрехь беш бац бусулба. Но цо цхьа таг Австрехь ве эр дац цо, Халифин цӀахь вуьйцург варий. ХӀунда аьлча цунна шена а хаьа, хир дерг ма хаьа. Но цо эр ду, цо цӀахь болу нохчий байа беза эр ду цо. И ала ваьа. Турцехь беш буй? Турци Ӏедална цхьа дуьхьал дош эр дац, алакх, шена хир дерг хаьа хьуна. Уьш гезари ю шуна. ГӀаскхина олу дац, ветеран, гӀаскхина олу дац. И Турцехь йолу гезари, цига йолу гезари юй? Цара эр дац, хӀунда аьлча уьш хӀунда латтош ю Турцехь? Хаьа хууш. ХӀара Ажиев, Межиев хӀорш цхьа нахана шен цхьа использовать деш. Къомана, Дела, хӀара нах нохчийн къомана пайденна хир бу аьлла латтош бац шуна. Шайна использовать бан латтош. ХӀара хӀумаш нохчийн къомана хӀунда аьлча, хӀорш цхьа нахана болх беш ю. ХӀунда аьлча цара я ало, ма лало, чохь ало. Нехан чохь латтош ю хӀорш кхобуш. ХӀорш хӀума деш ма яц цигахь. Цара латтош ю кхарамаш. Ну, хӀунда латтош? Шайн кхоно цхьа хӀума хийцаделча, шайн хӀума чекхдаккха, Кавказехь кхечарна, хӀара санна нохчий санна суьйли ю, мел ю хӀума латто. ХӀунда аьлча геополитический интерес ю. Вот хӀорш шаьш кхобуш шен я мала чохь ай чохь, хӀокхаьрга цаьрга болх бийр бу-кх. ХӀинца чохь урс сакх дезий, бай безий баьхаш волу. Цо австрийцаш цхьа дош ала-кх, Австри Ӏаш ву барийша. Шена хаьа цунна, цо эр дац шуна. ХӀунда аьлча шена хир дерг хаьа цунна. Но цо нохчий бай беза эр. Австри а веана, нохчий бай беза бохуш ву кхара. Швецехь верг ву, шена цӀахь шариат ца хилча, Нохчийчоь ца оьшу хьуна, ца оьшу, ва хьо шариат долчехь Ӏаш ву те хьо? Хьо цига Нохчийчохь шариат ца хуьлу бохуш, валлалц хьайн Швецехь Ӏийр волуш ма ву хьо, Нохчийчу вогӀур ма вац. Со-м сайн йиш хилча цӀа гӀур волуш ву. Сан кхуза цхьа хӀума, со Германехь Ӏийр ву аьлла веана а вац, суна сайн дага хилла, со цхьа хӀума а долуш ара, сан гӀуллакх ца хилла, хӀара санна нах бахьана долуш. ХӀокхара суна, до, ас и дӀаяхьийча, хӀокхара суна мел йолу отрицательный характеристикаш луш, и доцург ас яхьийча дуй. ХӀорш ма бу суна, хӀунда аьлча цара хӀара мила ву хоьтту, тӀаккха цара хӀокхара суна хӀун дуьйцу ма хаьий, хӀунда аьлча кхарна со везар верг вац цигахь. Кхара суна хӀинца ас яхьийтинера, цхьа а ответ ца ло яхьийтина. Ну, хир дац, хӀунда аьлча хӀара нах ма бай бухахь. Хетий? Со-м сайн цхьа къоман бал болуш. А хӀорш дин даржо гӀерташ бу. Эца юкъ йолу цхьа Нохчийчоь хьехош, аша хӀун де, я Нохчийчоь хьалха яккха, я дин хьалха даккха. Шиъ не бывает. Аша цхьа хӀума хьалха даьккхий шен коьрта чохь, лазам хьанах бу аьлла. А то шиъ и дийца волу, ведь шу лицемераш гучудовлу. ХӀокху тӀехь лицемерить дойла, да? Я хьайн нохчийн махка паргӀат баккха гӀерташ ву, маьрша баккха, или дин даржо гӀерташ ву. Къастадайша ши царна юкъахь. Цунах иштта ца хуьлу, шуна аша дуьйцуш долу хӀумаш дуй, ца хуьлу. Вели со. Де дика хуьлда, массеран, ветеран боху чӀен бакъ ду. Но и дин тӀелацале, я не соглашался, что и дин тӀера араваьлча сан корта баккха беза. Я в этом не участвую. Мне эта религия не нужна. Австрехь ю аьлла, но хьаш бай беза баьхна. Цхьа хӀума дийр долу таг яц шуна, хӀума далур долу таг яц шуна, я тӀом балур болу таг яц шуна. Таг хилча вай къамелаш дийр дац. Ара а ваьлла, цхьана баттахь тӀем тӀехь Ӏийр йолу ма яц шуна, я 10 дийнахь цига леладор йолу ма яц шуна. ХӀара санна хӀумаш тӀем тӀехь ойхьаза йийлар шуна. Действительно, ойхьаза юьллуш даьлла ю шуна хӀара хӀумаш яц. ХӀунда ю хаьий шуна? Дуккха примераш ду-кх. ХӀокху иштта Ӏаш ду-кх вай. Цхьа кӀад луш, рисковать деш, ваха везаш ву-кх. Цхьаболчарна тӀом хӀун ю ма ца. Но цхьа таг, цхьаъ миллиона ваха везаш ву-кх, цхьаъ, валла шиъ, валла хийла ма метташ хилла, цкъа и ма метташ Ӏийна вац-кх со. Мила ву, хӀара нах бац, хӀара буй хӀорш, гина бу вайн, уьш ца боьлху хьуна цхьа. ХӀунда аьлча и тӀем тӀехь иштта цхьа хиъаш, дона ваха веза, я разведке ваха веза, я цхьа хӀума дӀайохьуш ваха веза, цхьа, я некъ тоха веза, цхьа хӀумаш ду-кх хьан дан дезаш. Цхьа кӀад луш, хало хьоьгуш хӀума дац. ХӀара нах эс тӀем тӀехь аьтто лоьхуш хуьлу шуна нах бац. Хитрить деш хуьлу шуна нах. Но хӀокхара цхьа хӀума бийр ду хьуна, суна урс боккхур дара кхара. Но эцу тӀем тӀехь шайна ца везаш волу мосто варий, цунна тӀехь сов къам хьоьгур дацара кхара. ХӀара санна нах бу шуна ас буьйцуш, хӀара болтунаш юй, хӀара цхьа даккхий къамелаш деш хӀумаш яц. Хьуна, суна-м чӀагӀлур бу. Вай дӀа а гӀой до гӀазкхаш дуьхьал хӀунда ца, Украина хӀунда ца йоьду, я кхечанхьа хӀунда ца йоьду, хьан мош дуьхьал тӀом бан. Хьо дуьхьал цуш вац. Австри а ца Ӏаш. ХӀара до сабар дина цхьа нохчий вен гӀерташ вара, кхо дац нохчий вуьйр ву ша. Хьан хӀун хир ду ма ца, хьо ицца хьоьжуш Ӏа валла. До, Украина, гӀазкхий бу кхунна, хьан къам дай аьлла, цаьрца цхьа до мостагӀалла ду я? Со мел йолу агӀор ваьртар а гӀуллакх ца хилла. Хьо гӀоьртиний те со санна? А? Хьо гӀоьртина хир вац со. Хьо со санна вен гӀерташ ву. Со санна нохчий дуй. Ай, пхи шарахь мичахь вара хьо ала? Где ты был 25 лет? АгӀор яц. Украина тӀом балаца. Шина хьан яздинера ас цига. Ну, вокхара цхьа чекх вара бохучара. Хьал со дуьхьал 23-й годехь Германехь сдаться дали циге вон, цига гӀоьртанца аккха, хӀун хаьа хьуна, мел йо кега ма вайн те. Бах, ахь хӀун дина те, я со суна урс хьакхерчаш, хи а ву Австрехь. Ар со чун урс хьакхерчаш хи аш ву. ХӀара кхетий? Со сайн нохчийн къоман сагатдеш ву, хӀара цхьа нормально нохчийн урс хьакхерчаш ву кхара. И дукха кхунна тӀехь Австрехь хи а Ӏийна. Кхано цӀа а вахана, цхьа маьрша ду хӀинца шен цхьа ницкъ, а кхераме цӀа гӀур ваша ма вац. А цо хӀун аьлла хӀокхахь Австрехь паргӀат Ӏийра, а цхьа шен хӀума чекхдер ду аьлла хета, ахь цӀа ваха валар, цхьа нахана урс хьакхо волуш вара. Вуьшта цӀа гӀур ваша вац, тумсо а вац цӀа гӀур ваша, иштта кхиниг а вац. До ву до, цӀахь дӀанисдела цхьа дарже кхочуш, цхьа хӀума нислур, а вуьшта цӀа а вахана, шен махкахь маьрша, цхьа суна санна сайн махкахь, сайн ден тӀехь ваха ца кхаьа. ХӀорш цхьана хӀуманна меттиг деш нах бу хӀорш, цхьа дарже кхечара куьйгалла деш. Иштта цхьа бу. Ойлуш еш, ойлуш. Кигина вац, жим, молодёжь. Молодёжь, я, царха де шай дайшиги, шай гергарнаги, и деги тӀом беза богуй. А 20 шарахь, йой диган, хӀу ду шу Европа, Турция, кхеча. ТӀом ца баш, йой дуьне даш, дӀа а ша дайш. Молодёжь. ХӀинца, окей, ол иштта, 30 стаг бен ваций, 40 стаг бен ваций, эццу вале. Сабар дел эр вай. 50 стаг эц нахана характеристик лур ю вай, эц 40 валах, допустим. 40 стаг ву, эц юкъ царне болх беш стаг вац. Чохь болх беш дац царне, дац. ХӀо Германе вара аьлла, хӀо Германе Ӏедало кхо ца бахс болх бе. Но вайн цхьа а хаьа, тур беш болх бе. Кхечана. Вай цӀахь бу эзар ша дуккха. ТӀетаӀа Ӏедал болх беш нах хьийзош нах бу вайн, количествонца къастош яц иза. 30 стаг вахь уьш, 30 хила, 20 хила там уьш хӀун нах бу те? Вот характеристику этим людям, они количество определяют этих людей. Тахана маьрша дац, со беш я мила хоуьйтуш бац цхьана а ван. Вот. Уьш ледар бу, уьш баьсса нах бу, кхуьйсуш бу, бац. Ну, цхьа хӀума ду, хаийта йиш яц. Вай цӀахь къонахой бу бохуш, медалаш дӀа а ухуш, гӀазкхий крест чу оьхкина нах бу, шиъ крест йоьлла нах бу вай цӀахь гӀазкхий гинарх. Вай иштта гайтарг лелаш, ну, шу чӀогӀа боху ма дац. Иштта къастош ма дац. Цхьа нохчий кхетамехь къонах мила ву, дог лозуш, цхьа нохчий кхетамца къастош дай, андо количествоца буьйсанна тӀелеташ, иштта къестош дац, цхьа бахам хьабаккхийча буьйсанна тӀелеташ, нохчаш иштта ма ца леладо. Нохчаш дош хетар ма дац. Нормально нохчичо, до, хьанал ахча а дохуш, цхьа нахана ямартлонаш деш бехкаш болу нахе, нормально нохчичо цаьрга йоӀ йохуьйтур ма яц. ХӀунда нормально нах шена бехк буьллур бу аьлла. До, вукхара-м мигир ду. Ну, нормально таг, нормально нах хӀун эр ду те шена олий, иштта баьсса нахам, церан сом дар, хӀума дар аьлла. Но вай къоман юкъахь нормально нах ма бу. Но цаьргахь хьоьгуш къа ду. ХӀара Австрияхь йолу, хӀара Турцияхь йолу хӀумаш, это не къам. Церан къоман цаьрга гергарло ду, шаьш хоуьйтуш ду. Шаьш нохчий ду олу церан, но нохчий цхьа хӀума дезаш бац. Ма бац церан, мел до бусулба бах церан. Мел лелош дерг и ду церан. Количество не определяет, определяет качество. Оцу 30, 40 хӀун нах бу хьовса, беза кху чохь. Шайн къоман сагатдеш, шайн гӀиллакхаш, шайн истори, шайн къом маьрша вайуьйтуш. Шайн къоман хӀума хьалха даьккхина нах бу, дера бац, Ӏарбошна цхьанне хӀума кӀел вахьа а таӀийна, царна кӀел а доьллина нах бац цо нохчо беш. Вот иштта хастор ду-кх вай. А шайн мах хадабел, кхин мах хадабора, шаьш хӀун нах ду хадабелла шайна.